laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ala millatihi bi ihsanin ila yawmi ddin wa ba'd. ikhwata al-a'izza أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا الإخلاص والتوفيق ويجعلنا من ورثة الجنة الفردوس، إنه تعالى ولي ذلك والقادر عليه ومولاه. باويتوب الميدان الله سبحانه وتعالى du'ano ɗen nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kamɓe e kala jiyaaɗo e yimɓe nder suudu maɓɓe hara ko gomɗinɗo e dendaningal ɓeeɗo sahabaɓe maɓɓe e kala neɗɗanke kadi artuɗo ñentini oɗo sunna maɓɓe ha ñalande darngal. haray mi salmini on koɗo salminago islam en seerali inchallahu jalla wa ala ko ono yo siɓɓe tedduɓe hiɗen jokkito yewtere meɗen nden fi ruttugol oɗo shi'ajo oɗo rafidayankejo fenowo. hare unwan yewtere meɗen nden hiɗen andi ko ɗum woni almughni fi raddi ala arrafidi alkadhabi alkhabithi qat'an li lisanihi wa ta'diban li quranaihi. mana muɗum ko yondinta kala neɗɗo mo tawata ko neɗɗo sunnayankejo e ruttugol oɗo shi'ajo rafidayankejo fenowo soɓuɗo mo tawata ko fefindiɗo penale molanaɗe e hoore karmokoɓe sunna ɓen kañumma e sunna on, ka taƴugol ngal ɗo ɗengal makko fiwata o fillito e ka ne'ugol kadi ɓeeɗo ɓe tawata ko ɗimmoɓe makko eɓɓuɓe waɗugol sifa muɗum hara ɓe fillaki ɗum bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. hara ɗen andi tariqa meɗen on ka ruttugol mo wono waɗirɗen noon ka jonde aranere ka jonde ɗimmere ɗo kadi inchallahu jalla wa ala ko waɗugol ard ko o yewti kon ɗum woni weeɓitugol ko o yewti kon heɗoɗen yeru ko heɗiɗen wo rutten ɗum ɗon bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. hara hiɗen heɗade mo kanko oɗo shi'ajo rafidayankejo. naam kono ɓay wahabiya hino accida e hoore mum yiɓe wowlude ko ɓe faala, ɓe tagina ko ɓe faala, ɓe amina ko ɓe faala. mi jonnao ɗo ko feddi Konakiri ɗo ɓumburu fu wahabiya ene tekum salafiya. wahabiya on goto no Konakiri ɗo si ko wowli ayinnayi ko jiwu andi sariya on newna hay jimaɓe wona imam ka sariya i fiqhul maliki mi daaɗi par ce que ko ɗon matayna ta so woli a sikka ko debbo ne wolde ko ku wahabiya o waɗuno fatwa Konakiri ɓay kamɓe dewditay tu ɓe defawiugol nelaɗo wowlima wolaɗo koyo ɓe daarode hunde ɗo si mettine ko ɗo ɓe dari ɓe inni majino armi yirti yawo yaaɓe inni mayneje no armi o wahabiyaji ɗo ko ɗum ɗo woni sabu waddimo e wahabiya lagine fof sowɗo ɗo on wahabiyajo darinoɗo wi mayneje no harmi Konakiri koye hunduko makko mi ƴetti o wi wo wahabiya lagine fof fewno ɗo no wawi wa ɓare o wi wo ngesa malkitama wo haray ko bareji aynoji ngesa mban wo ko ɓen ɗon murtata wonta e bonnugol ngesa mba ɗum ko wahabiya woni e bandade. o wi ɗon ɗo lagine ɗo a larondiɓe bija yoti wahabiya kanko on wi'uɗo mayneji no harmi ko kanko woni nde yewtere. hara jogi ɓe téléphone ji ɓuno jogi yewtere nde ka yewtere par ce que no aresirano sakitade annaw o wi ñande laggine a larondiɗo bidia hewti wiyeteɓe ɓe wahabiya par ce que ka wi ɗumnayankojo andu ko wahabiya o faali. haray en nani kadi yewtere makko nden kanko oɗo shi'ajo rafidayankejo yewtere nde tawata ko nde o fefindi o askintini e ammin. haray nde ɗo yewtere makko ko yewtere nde tawata hinde rondi penale ɗe tawata ko penale ɗuɗuɗe wona yewtereji makko luttuɗi ɗi. haray ɗo kadi e hoore muɗum nane moƴƴa ko o janti kon kanko oɗo shi'ajo o wi wonde ko wahabiyajo walla wahabiyahu wona o wiiri noon kun tawata no wowlirawa jiwu. haray mi andinte hunde wotere ko ayo shi'ajo rafidayankejo haray ndaaru walla heɗoɗa muhadaraji an ɗin arani ɗi mi atti wadde ɗin e fewnɗoji ɗin a tawa hito ngon wona gootu. hito arano gonno sewno moƴƴano señƴi hito hande o gonno tedditi wona si a heɗike nde yewtere nde mi umma fiɗude ɗo an tigui e hoore maɗa a faama e ɗum ɗo.
haray hito an arano ngon sewgol maggo holla goɗɗum ngo siwana ko payku wonno hari on sati duuɓi ɗin ɗi towale ɗum noon allahu subhanahu wa ta'ala miɗo jarnamo miɗo yettamo kanko allahu subhanahu wa ta'ala nde tawde o waɗilan sawtan alaykum sawru e hoore mon onon shi'a an rawafida kañumma e tijjaniya gila payku yagol an allahu subhanahu wa ta'ala sallatani saghiran alaykum kanko allahu tabaraka wa ta'ala o wurtunolan komi paykunni e hoore moɗon onon shi'a an rawafida kañumma e tijjaniya si tawi on heɗike yewtereji ɗin on tawi onon tigi ko hito payku wonnoɗon ɗum ɗo ko allahu subhanahu wa ta'ala waɗinmi min e hoore an gussatan fi halqi kulli wahidin minkum bima'ana ko ɗeɗɗata gooto kala e moɗon onon yimɓe biɗa ɓen ka dande muɗum ko kanko allahu tabaraka wa ta'ala wurtinmi e hoore moɗon gila payku yagal ɗum ɗo ko nema makko molanaɗo mo kanko allahu jalla wa ala o nemi nimmi miɗo jarnamo e hoore muɗum amma daragol maɗa fefindo an shi'ajo on inna feñƴugol hito ngon ko ɗum innete musoman kayman ɗum ɗo ko hollata ko penale ko rondi ɗon kon en fof hiɗen andi ko honɗum wiyete musoman kayman wiwgol makko wonde kala mo hito mum señƴi on ko musaman kayman noon haray ka mazhabu malikiya ɓe inni on ɗon o ardotako oɗo neɗɗo sa nani mo wola ɗo to fi mazhabu malikiya no yurmi en aroyayi inchallahu azza wa jalla ka sakkitode jonde meɗen jantagol ko imamu maliki tigi e hoore muɗum ɓe tata ɓen kamɓe woni cheikhu on ɗon mazhabu ko honɗum ɓe janti fi moɗon onon shi'a an rawafeɗa haray señƴugol hito neɗɗo e fanɗugol hito makko paykunko be hito makko ngongo wona hito ngo tawata ko sewgo ko waɗi noon duuɓi ɗin on saati hariɗi to waali ko ɗum haɗi hito ngol ngo tedda a yi hande hito ngol no teddi haray allahu tabaraka wa ta'ala o waɗinmi sawru o waɗinmi bulle ɗeɗɗayɗe ka dande goto kala e moɗon ono yimɓe biɗaɓen gila kam wonno paykum inchallahu jalla wa ala ɗum kadi ko muradu ndu tawata fodde miɗo wuuri miɗo foofude hito angol no taɓite mereji moɗon ɗin mi ɓanginayɗi bi idnillahi tabaraka wa ta'ala haray ko innete musoman kayman ɓa a anda wona señƴugol hito neɗɗo on woni ɗum o wiyete musoman kayman ko neɗɗo mo tawata mo mari farjuji ɗiɗi mo mari farju gorko mo mari farju sonnajo fi kala woɓɓe ɓen tawa e farju goo hino fooli ɓuri oɗa farju kono ɓa ko a neɗɗo taalowo neɗɗo wowlowo tindi ko a ñamakalajo ko a fenowo hiɗa fefindade ko tawata ko piiji ɗi andanɗa hoore maɗa wona piiji selluɗi si tawi sewgol hito goɗɗo waɗa e mo musoman kayman haray hay e goto ala e worɓe ɓen si wona ko o musoman kayman wonno ko waɗi noon gila payku yagal neɗɗo on fuɗɗagol makko ƴoƴude ka boboyagal makko ko fuɗɗoto woldeta hito ngon no sewi hay siko o gorko kono yarata no ƴoƴirta noon ko noon hito ngon terdirta kono shi'a an rawafida onon ko on kasaba ko o yimɓe fenayɓe yimɓe ɓe tata ko bomɓe needi fefindotoɓe ko hikkiti yeeso ɗon ko fefindagol makko kanko oɗo shi'ajo rafidayankejo wi'ugol makko wonde mi inni maagi no harmi ɗum ɗo ko min a'adami iftira'atihi wa min a'adami e kadibihi ɗum ɗo no jeeya ko ɓuri mawnude e fefindale makko ɗen e ko ɓuri mawnude e penale makko ɗen kanko shi'ajo e nani taw himo etennade himo me'ude ka yaltingol fenade nden ɗum ɗo min yewtereji an ɗi dendagal majji ha hande mi wowlali fatwa wiwɗo maagi no harmi ko annon min e hoore am mbina fimiɗo ñamude maagi ko onno minnirtano harmi ɗum ɗo ko fenade nde rondiɗa nden an shi'ajo rafidayankejo yaltinan jama on ko honto mi wi ɗum o wi wonde mi inni maynaise no harmi oɗo maynaise e hoore makko si tawi hawri on jentike yewtere nde mi yewti fi muɗum nden ko yewtere nde tawata nde hollali innugol an wonde maynaise dendagal muɗum no harmi bal komi janti fi muɗum ɗon ko maynaise ji ɗi tawata ko marɗi vinaigre ɗin ɗulle hoore muɗum ɓami jantike ɗin maynaise ji marɗi vinaigre mi naali maynaise fof no harmi no waɗi ɗi ala vinaigre joni noon on maynaise marɗo vinaigre ɗon tawi mi yi'ali tafsilati je ko karmokoɓe ɓen janti fi muɗum ثم بعد ذلك بامي يوي تفاصيل جيكو بيوتي في مولونكم وانو إمام النووي بجانتوري نونك شرح صحيح مسلم فيكو يوندري كون تفصيل في فينيغرون كذلك شيخ الإسلام ابن تيمية كفتاوى الكبرى مأه كم بتجي كبجانتي دون كمجلد نوغا يغوابو كبجانتي دون كم بشيخ في أودو تفصيل كو يوندري فيها كانيون أودو فينيغر كوانانو إمام ابن القيم الجوزية كإعلام الموقعين مأمع الرب العالمين
kamɓe tigi kaɓe janti ɗon kañum tafsil fi oɗo vinaigre hay ulama ul lajina ka fatawa maɓɓe ɓami yi'i ɗum ɗon summa bada dhalika mi waɗi kadi muhadara mo tawata ko yewtuɗo fi tafsil kañum vinaigre on muhadara e hoore muɗum an shi'a rafidayankejo e kala faalaɓe andude ɗum yo yawka yusufu madina yusufu jonnemo kañum muhadara ɗon o heɗotomo o faama kadi komi yewti ko summa bada dhalika mi waɗi kadi sawtuji ɗi tawata ko sawtuji ɗuɗuɗi sertuɗi fi ɓangingol ko woni mawqif an on e maynaise on si tawi hawri vinaigre ala e makko himo dagi si tawi vinaigre no e makko tawi ko vinaigre dagiɗo woni e makko himo dagi si tawi vinaigre no e makko tawi ko vinaigre harmuɗo mo feccoɗiɗi si tawi vinaigre on hino ando himo nder ton himo battina nder ton haray on ɗon vinaigre on ɗon no harmi wona so cheyin madama ko harmi kon battini e ko dagi ko maynaise on harmay amma noon si tawi hawri kañum maynaise on jilli vinaigre mo tawata ko harmuɗo kono vinaigre on battinali nder ton andota ko himo nder ton on ɗon maynaise ko dagiɗo noon amma si maynaise arima vinaigre no e makko a anda vinaigre on ko hombo haray on ɗon maynaise ko dagiɗo ko ɗum ɗo woni mawqifa an on e muɗum ko yo shi'ajo rafidayankejo ɗum kadi miɗo ɓangini ɗum no e hitoji ɗi tawata ko wonɗi e jindude mi andinama mene yimɓe sunna ɓen kala ko min rewirta allahu subhanahu wa ta'ala min ɓanginanay ɗo yimɓe ɓen si tawi min yi'i goɗɗum hande min yiitoyi ko ɓuri ɗum sellude min ɓanginanay jama on ɗum ko waɗi noon ko laawol ngol tawata ko laawol imam abu hanifa imamu malik imamu shafai imam ahmad ko laawi ɓe men jogiti ɓe ko noon ɓe wawno imam abu hanifa ɓe maaki inni ara ra'ya alyawma wa arji'u anhu gadan ɓe maaki miɗo yi'a feere hande janngo mi yiita ko ɓuri ɗum sellude comme mi jogito ɗum ɗon ko ɗum ɗon woni golle neɗɗo mo tawata ko neɗɗo gomɗinɗo minen ko ɗum men jogiti ko yo shi'a rafidayankejo amma fefindande maɗa nden innugol wonde mi inni yimɓe sunna ɓen fof ko ɓe bareji ɗum ɗo ko fefindande nde tawata ko penale molanaɗe min nayi noon alhamdulillah on feni e allahu azza wa jal on feni e qur'an on feni e jibril on feni e nelaɗo alayhi salatu wassalam on feni e sonnaɓe sahabaɓe e sonnaɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam on feni e sahabaɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam min son feni e hoore an komi innata ko alhamdulillahi ko waɗi noon ko penale moɗon ɗe andiraɗon ɗen qadiman waɗen kadi artirɗon e an ha hande min honno goɗɗo innirta wonde sunnayankejo jokkuɗo sunna nelaɗo alayhi salatu wassalam ko o bariru subhanallah hada buhtanun azim kaburat kalimatan takhruju min famika ayyuha arrafidi alkadhab alkhabith ɗum ɗo no mawni ko yaltata e ɗengal maɗa min komi janti ɗon ko misel woni komi jonni wonde maka haala pularɓe wi'i wonde si hewti ka ngesa malkise ko bareji aynoɗi ngesa mba woni ko arata e wurto e ngesa mban bonna ngesa mban mana muɗum si tawi hawri hewti ka ɓengure jongalle bona jongalle ɗen e hoore muɗum o wonay sabu si hewti ka diina bona yimɓe ɓe tawata ko halfinaɓe kañum diina kan on se o nokku maɓɓe ɗon ɓe kamɓe tigi e hoore maɓɓe ɓe wonay sabu bonnugol nokkure nden ɗon koni mi addiri misal ngal e ngon sengo amma ko wonɗa e fefindade ko wi'a wonde mi inni yimɓe ɓen kamɓe sunnayankoɓe ɓen koɓe bareji ɗum ɗo ko fenade maɗa nde andiraɗa ko ayo shi'ajo rafidayankejo haray tuburuttoɗa e penale ɗen acca ɗum anda da'wa wana fenade warrete da'wa ko warrete ko wowlugol alqur'an wa sunna hara kono ardiɓe moƴƴuɓe ɓen ɓe famiri noon donc musidɓe julɓe tedduɓe ko honɗum goɗɗo fenanta baka e nelaɗo accuno maynede nelaɗo accuno maaki balɗe yeetoto rewɓe goto ngay joƴƴita ɓe ɓorno musidɓe julɓe tedduɓe no wulɓinita darma koto villoto ɗum nane konguɗi ɗi tawata ko shi'ajo woni e wowlude ko hollata en kadi wonde ko majjuɗo yugol makko si nelaɗon accuno maynaise walla si nelaɗon accuno maagi est ce que koko nelaɗon alayhi salatu wassalamu ɓe acci kon tu wona ñaweede wona cigarette no ñaweede nelaɗon alayhi salatu wassalam fewndo maɓɓe hari cigarette ala drogue hoore mum no ñaweede fewndo maɓɓe hari drogue ala haray ɗum ɗo ko hollay ɗum wonde gandum kañum oɗo shi'a rafidayankejo ko gandum faaɗukum ɗum tawata ko yaaja haye gokkun wan noon si tawi innama wonde kala ko nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe accano e guite maɓɓe harayno dagi piiji hewɗi dagoto amma ko yewwodiri e siyake ñawoje sharia ɗen ko ayo shiyajo ɓa anda
hara ñawoje sharia ɗen no yowodiri e qawaiduji e tugale kala ko tawata ari naati e ley ɗum ɗon haysinela ɗon alayhi salatu wassalam ɓe accano ɗum ɗon bi aynihi kono illa ko tawata kon harmini ko nandi e muɗum kon tawi no wondi e muɗum ɗum ɗon harmay ko ayyo shi'ajo rafedayankejo ko noon alhaali o woniri amma noon ko yowodiri e fiyake mawqif an on e maagi kañumma e maynaise ɗum ɗon mi rewnanima ɗum joni ko ayo shi'ajo nanu ko o woni e fende wonde yimɓe sunna ɓen no inna coñci wata sonnaɓe ɓe wattu coñci goo ko on ɗum hari ɓangina noon ɗin coñci ɗi yimɓe sunna ɓe woni wiide to sonnaɓe watto ko kala coñci ɗi tawata ko harmuɗi yimɓe sunna ɓen innay sonnaɓe maɓɓe ɓen tawatto kala coñci ɗi andanɗa hoore ma ko haɗaɗi ka sharia ɓe owlay ɗum ko ɗum waɗi menen sonnaɓe amen ɓen no surri sonnaɓe amen ɓen no buumi ɓe fitinta worɓe ɓen ka yaasi ɓe wonata saabu bononda ka yaasi onon fof no renti rewɓe mon no waywa bantaraje lesaɗe rewɓe moɗon no yalti no woodi e moɗon onon tijjaniyankoɓe kañumma e kamɓe tijjaniyankoɓe e onon shi'a rawafidayankoɓen rewɓe moɗon ɓe tata ko ɓooriɓe ka yaasi tawa ko yimɓe ɓe andanɗa hoorema ko rewɓe waɗuɓe bodiji waɗuɓe zippji rewɓe ɓe tawata woɓɓe no moori meesji woɓɓe no wuji produit ji e ko nandi e sifaɗin piiji ene ɓe jiwɓe ɓooriɓe ka yaasi ɗo ko ɓiɓɓe hombo ni wona ɓiɓɓe moɗon ni woɓɓe ko ɓiɓɓe tijjaniyankoɓɓen woɓɓe ko ɓiɓɓe mon onon shi'a rawafidayankoɓɓen enen alhamdulillah aye jiwoyamen koye hay to so koye duuɓi joyi duuɓi jeegoo no waɗi tiggaji alhamdulillah bal no woodi won koye e buumade joni ta koye yiɗi makkoye saabu tawde koye ne amanedi moƴƴiri koye buumu hara gokkoye ko duuɓi jeenayi mari gokkoye ko duuɓi sappo mari ɗon ɗo fof ko hollugol moƴƴere needi komin ne aka comme mene yimɓe sunnaɓe amma onon ɓeeɗo yimɓe ɓe tata ko biɗayankoɓe imma rawafidayankoɓe walla tijjaniyankoɓe rewɓe moɗon no ɓorori ka yaasi si tawi hawri bantarawal lesama hingal wondi e sutura haray ɓen no surri ka yaasi ndaari fantalowoy ndaari bodiwoy on neeɓi noddude ɗo tijjaniya neeɓi noddude shi'a rawafida e hoore muɗum naati ɗum ko hombo noddiɗo rewɓen haa ɓe ɓorni coñci tedduɗi ko hombo noddiɗo jiwɓen haa ɓe ɓorti pantalonji ɓe watti jilbabuji ko hombo noddiɗo jiwɓen haa ɓe itti tisage e périk ka koye maɓɓe ɓeeɗo ɓe tiggi tiggaje ko yimɓe sunna ɓen iran ko fenata ɗon inna wonde yimɓe sunna ɓen inni rewɓen coñci goo wata ɓe ɓorno laɓɓinani yimɓe ɓen ko coñci honɗi yimɓe sunna ɓen inni wata rewɓen ɓorno naam ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid hara wiwgol nafi ko shirku yoɓe yeƴƴito ɗo haray ɗo kadi nane taw aya mo o addi woma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid ene o wawɗon ko ayo shi'ajo rafedayankejo konto e yuri allahu wi ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid amma wa atidu on ɗum ɗo ko an fesindi ɗum o wawɗon koɗo waɗi simi wii hiɗa majja qur'an simi wii a anda alqur'an no gasa noon hara hawnakigoy wano mi wowliri noon ko nuska fatima mo wiwɗon on ko o wondamen janggande ɗo si tawile na o wondamen janganne haray ɗum hollali sina majjere ma jaɓu wasiya momi wasima ka arano on hara a ɓantali balbe maɗa ɗin hara a mawnintinaki hara ɗettitaki yaha haysi ko min tawɗa mi tindinte paykunkun duuɓi sappo ma duuɓi jeetati sunnayankewum helta koppi maɗa ɗin jooɗoɗa takko kun paykun kun janne huruful hijaiya kun janne makharijal huruf kun janne ahkam at-tajwid no gasa wuren kun hunjinama qur'ana hawnaki acca fefindagol ɗo kañumma e daragol aaƴoɗa e deftere allahu tabaraka wa taala nden foñoɗa e mayre o wawɗon ko an shi'ajo on woni ko fefini nen ɗon amma fina sikin ɗum ɗon mi ɓanginanинoma ko honɗum woni mawqif amen ka ruttande aranere naam anda noon Saudi wodani julɓe ɓe hande ko hanani julɓe ɓen e feɗɗeteleren Saudi ko fewtugol toon juula pasi alko alaka goɗɗo fewta juula sina suudu kaaba ndu ɓurano en wawi tuma kuntu fa wallujakum masjid al haram ɗum ɗo kadi hollali sina majjere oɗo shi'ajo yatakhabbatu fi kitabillahi azza wa jal ene oɗo ko aya qur'ana ni wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum masjid al harami ɗum ɗo na aya qur'ana ni fa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatara ay bimana shatara al masjid al harami ko ɗum ɗo jomi mi wi ka qur'an onon ɗa wiya men ɗo fa wallu wujuhakum masjid al haram he
ko ayyo shi'ajo rafidayankejo accu fenugol ka deftere Allah, accu janga Qur'an, si a hunjaki fontu wowla acca foñagol e deftere Allahu nden faamina hiɗa andi goɗɗum e mayre tawa ko majjere. ɓewgol ma wonde goɗɗo ko luttirimo e Saudi ko fewtugol tun ha donc ta ton kadi hajjoye haray ko on to moƴƴinanɗo yimɓe ɓen kadi kaɓe hajjoya. si tawi ko fewtugol juula tun luttani jama on Saudi haray hajju ngun kadi wona toon hajjoytene. Allahu no wi walillahi ala nnasi hajjul bayti e qira'a goo wi hajjul bayti liman istata'a ilayhi sabilan. jomi men ko holli wonde ko ton hajjoyte ko ton Arafa woni kanelaɗo on maki ɗon alhajju Arafa, ko ɗon Muzdalifa woni, ko ɗon Mina woni, ko ɗon kadi Safa e Marwa woni. haray ko ayo shi'i arrafidi alkazzab alkhabith mi landoma ko honto noon hajjoyte si hajjoyaka Saudi. ngaygu ngu jogani ɗon Saudi ngu mi wi mutu bi ghaydikum, mutu bi ghaydikum, mutu bi ghaydikum bi idnillahi jalla wa ala. ha Allahu tabaraka wa ta'ala muya goɗɗungo inchallahu jalla wa ala ɗoyrun ɗo waɗu Saudiya ko wonata ko e leyɗo wande ahlusunnati waljama'a. ɗum sha'a dhalika man sha'a wa aba dhalika man aba. jaɓa ɗum kala on jaɓuɗo, salo ɗum kala on saliɗo. joni wata on hajjoy Saudi holle men ko honto hajjoy ton ko ayo shi'ajo rafida yankejo. tagali kala ka wonti ɗo fewtine yeeso mongo so juulude ka suudu Kaaba. amma Saudi wonaka gandanaɓe ɓay kunkun yaha yalta lagine fe iwa lagine ɗum few waaɓi adi yawjo jooɗo yi Saudi 15 ans ronda ɗon dolle kadi docteur anda wiyeede ko a docteur ma wiyeede ko a ustad ma wiyeede ko a jogiri jon gandalan gake ɗum. haray min mi haalante hunde wotere ko ayo shi'ajo wiwgol maɗa goɗɗo si jooɗi ke lagine ɗo o yahaali hay e nokku goɗɗo yehi Saudi o aray ɗo mi haalante hunde wotere ko ayo shi'ajo rafida yankejo. joni min miɗo jooɗi ɗo min mi yahaali Saudi few kono mere nde wonɗa e wowlude ɗo nden min miɗo ruttude nden mere nde wonɗa e wowlude nden miɗo ruttude nden hay ayaje Qur'ana ɗe wonɗa janngude ɗen duutaw no wonɗa janngirde noon sella hiɗa ɓeydana goɗɗe hiɗa ɗuytana goɗɗe hiɗa wayla goɗɗe ɗum ɗo ko hollay ɗum majjere nde jogiɗa. haray Saudiya ko wano mi jantoranma noon ko ayo shi'ajo rafida yankejo goɗɗo lando heferaɓɓen hande ene e hoore leydi ndin fof hande e nder aduna Allah subhanahu wa ta'ala on ka hoore leydi ɗo ko honto woni ko diina wona ɓureede jangeede hande e nder leyɗe ɗen fof. yahude e nasara e majus e buusa e ko nandi e maɓɓe ɓe fof ko ɓe innatama ko Saudiya. ɗum ɗo ko amrun muttafaqun alayhi la yunkiruhu illa naqisu aqlin wala yunkiruhu illa majnun. ɗum ɗo ko hunde nde tawata hino fotta yeddata ɗum ɗo si wona ɗuytiɗo hakkil, yeddata ɗum ɗo si wona neɗɗo mo tawata ko neɗɗo majjuɗo. gande ko wona heɓede Saudiya kon hande ko Allahu azza wa jalla tun woni ko andi ittiri muɗum. Allahu subhanahu wa ta'ala tun andi ittiri muɗum. Naam. yoreede gonakiri tekki lew wandir ton mi yiɗin no yummi calma ndaar wahabiyaɓe waajiɓe gibi 2007 2005 2003 haa fewdiga ɓen ɗo ndarlande ɓe fof ka woni ko bande ajabal huunde kala nde waɗiraaka sabu Allah e nelaaɗo sakkitode mun ten koko Qur'ana wiyata ko fa yasabu jufaa ko mere yata hande ndaar wahabiyaɓe waajiɓe Konakiri gibi 2005 haa e 2018 ka wonde no ɓen ɗon ɓe foɓɓatti maɓɓe hande alaa ene seedo e nder Konakiri fuɗɗo ɗole tumɓe na yeewoynetaake andi ko wanno ɗuma on andi ko wanno ɗuma on ko wanno ɗuma on in yani alqur'ana ni wala kibatu ko limuttaqi battane yettaɓe ɗen ko Allah woni ko jeyi. nane konguɗi shi'ajo rafida yankejo innugol wonde Konakiri beƴƴi ɗum ko wolanta ɗum ko wonɓe yaasi Konakiri ɓe wona wonɓe nder Konakiri ɓe kono wonɓe nder Konakiri ɓen no andi ittiri duɗe ko jooɗi kon e nder Konakiri ɗo ɗe tata kaka Qur'ana wona hunjineɗe e duɗe jooɗiɗe Konakiri ɗo ka tata kaka Qur'ana e sunna hara ko fahmu salaf wona jannede e muɗum ka tawhid wona jannede ka hadis wona jannede ka fiqhu wona jannede tawa mawɓe towɓe duuɓi janggay tawa sukaɓe janggay tawa sonnaɓe janggay tawa paykoye janggay ɗum ɗo no heewi tewɗo wattude e muɗum e juulirɗe ɗe tawata ko ɗe tijjani alaka wirdede tawa ɗen ko juulirɗe ɗe tawata ko ɗe andanɗa hoore maɗa ɗe iwino e jungo tijjaniya
ɓe iwino e jungo mon onon shi'a arrawafeda tawa tijjani wirdetake e majje shirku wattake e majje ɗum no heewi tew hannde si tawi hawriya darike e wiigol wonde yimɓe gila 2005 heɓi hannde wowlaynoɓe ɗuɗuɓe deƴƴi déjà oɗo ko neɗɗo mo tawata nane konnguɗi makko ɗin ko aqwalun mubhama ko konnguɗi mumaɗi hara ye jantanimen ɓen ɓe faalaɗa wowlude fii muɗum ko ɗum ɗon woni ko laɓɓinta muradu ndun hara a daraki muma konnguɗi ɗi ronka jantaɗe no jeeya e bandiyagal maɗa ngal taw an oɗo shi'ajo rafedayankejo a inde ma nden taw a jaɓali jantade ɗo inde maɗa nden a jaɓali jantade ɗo ɗum ɗo ko bandiyagal molanagal ni ko onnon hiɗa andi simen andi inde maɗa nden ko pellet bila shakkin mere maɗa nden min ruttede min janto inde maɗa nden e muɗum min jantoto ɗum ɗon min ruttama kadi hattirde ruttugol bi idnillahi tabaraka wa taala naam andi onon shi'a arrawafeda si on inni goɗɗo ko bandi haray no yurmi wallahi so shi'ajo inni neɗɗo sunna ko bandijo wallahi haray no yurmi ɗum no wayi wako fir'auna daroto inna goɗɗo wonde on hino ɓoyli inna kañum no feewi no ay wasifa ko iblisa innata inni akhafullah min miɗo hula allah wallahi ɗum ɗo no hawni ha feƴƴete shi'a rafedayankejo si inni sunnayankejo no yoɓede dollar kanko e hoore makko hibo andi kamɓe shi'a arrawafeda oɗo neɗɗo sunna wonɗo misra emo interviewi ɓe ɗo kamɓe shi'a rafedayankoɓen e leyɗe ɗuɗuɗe o interviewi leyɗe ɗuɗuɗe shi'a ɓen o noddeɓe o faamina wonde ko o shi'ajo o heɓa information ji e maɓɓe ko honno iran woni ɓe financirde e ko nandi o si faɗin piiji himo interviewi shi'aru goo lagine ɗo inchallahu jalla wa ala en aray wadde tarjama konko ɓe yewti ɗon si oya wowli firen e pular si shi'ajo o wowli firen e puran ko ɗon andeten wonde shi'a arrawafeda kaɓe jooɗiɗo hannde koɓe wonaɓe yoɓede hattirde yoɓegol ɗum ɗo ko hunde nde tata nde suuɗaki goɗɗo ko ayyo shi'ajo rafedayankejo neɗɗo mo tawata ko fenowo fefindotoɗo aray ko ayyo shi'ajo si innete wonde deƴƴi e nde ɗo saare ɗum ko kañum ɓeɗo tijjaniyankoɓe kañum e onon ɓeɗo shi'a rafidayankoɓe ko wan noon harakaji kañum tijjaniya ɗin e nder ndiɗo leydi hannde kadi yataharrakuna kataharruki shati lmasbuh la litahya innama litamut mana muɗum ɓeɗo ɓe tawata ko tijjaniyankoɓe hannde memminale maɓɓe ɗen nayo memminande dammol ngol tawata ko hirsangol shat almasbuha dammol ngol tawata ko dammol hirsangol kongol woni e memminade naafidoyogol wuuru bal ko fiyogol maayo oɗo waɗi si tawi hiɓe sooƴude yimɓe e micro ji ɗo faamina yimɓe no ɗuuɗi ka wona wirdede ɗon e madama joni pay koye kañumma e sukaaɓe ɓen andi wonde ko e mere woni ko ɓe woni alhamdulillah roneɓe ɗum ɗon ala heɓade joni bi idnillahi tabaraka wa taala amma onon shi'a arrawafeda onon ko yimɓe ɓe tawata kadalika ko daroto ɗon wowlon e hoore ndiɗo leydi ko o yimɓe ɓe tawata wona diina wonɗon e jiwgande balko politique wonɗon jiwgande hoɗum waɗi tawi fiyake moɗon on wona menen fiyake mapinɗo men bi idnillahi tabaraka wa taala wan noon neɗɗo si tawi hawri o wi'i wonde alamo o darano siɗa allahu subhanahu wa taala o fena e on o fena e qur'an o fena e jibril o fena e sonnaɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam o fena e sahabaɓe o huuɗa ɓen ɗum ɗon no anda wonde kuddi nelaɗo alayhi salatu wassalamu no e dow kala neɗɗo mo tawata ko yennuɗo sahabaɓe maɓɓe ɓen kala neɗɗo mo tawata ko añuɗo sahabaɓe maɓɓe ɓen kamɓe nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam goɗɗo si tawi hawri o yehi saudi ko ayo shi'ajo sina hara o yaw o yeeɓi hoore makko toon si tawi ko janngugol naɓi mo bi idnillahi tabaraka wa taala o artiday e gandal ngal tawata ko gandal yonaygal gandal ngal o nafirta ɗeɗo mofte nelaɗon alayhi salatu wassalam bi idnillahi tabaraka wa taala naam ino ko sundi tijaniyankoɓe ko nanugol inna ɗeɗen tertoɗen tan accide be allah ko hulo walla accide be allah sa wii julɗo mi accidima e allah ko ɗon diretto sifata ko jogan ma o walleteta amma kefeero sa wimo mi accidima e allah o ɓoyɗen ko ɗum ala moƴƴude sikkoyo dine laaɗo yo gandi ne laaɗo duuɗi sappo e tati ɓe yettinde l'islam makka
ɓay ɓe yehi madina allah tabaraka wa taala tawi heɓerɓe wiwgol tum mbayana jettataɓe ko ma kafa jette ton ko goɗɗo wiyata mi hakkidi wahabiyankejo e allah ɗum no yahanamo ka numéro bade makko hakkam ko daari hakkude wahabiyanki hakkonakiri eɓɓi lew donc koyo jama o wowlu probléme ji maɓɓe ɗi iɗi weɗɗiti keerol ko wonɗum deɗi ibnu taymiya haray kañum shi'a rafidayankejo o hiɗe wi'amo wonde yo haalanɓe kamɓe tijjaniyankoɓe wata ɓe deƴƴu ala woni koɓe wowla si goɗɗo ala ko wowla ko be o deƴƴa onon tigi shi'a rawafida ɓa ko sifamma e woni e wowlde ɗe penale ɗe wonɗon e aaƴade ɗo ɗeɗo ko neɓuɗa wowlde ɗeɗo ñande go a deƴƴay ko wannon dalil ala e majji hay hunde ko juutata heɓude konngol yewta ko neɗɗo yewtirowo qur'ana kañumma e sunna no ardiɓe moƴƴuɓe ɓen ɓe faamiri noon haray meɗen heeɗi on ɗo wawi wowlde adde ko wowloton kon dendagal muɗum ɗi fop majji bi isnillahi tabaraka wa taala min rutteyɗi inchallahu jalla wa ala hara kadi ko dalilaji woni komin ruttiri bi isnillahi subhanahu wa taala naam ko haali o jomba fuuta wonde kodi sera e annaw woni fuuta saɓata wadde imamu ratibu mo ala ɓe ibnu taymiya kama goɗɗo fof no andi taaliba makko ɓe waddimo ko waddimo ha hande goɗɗo yaala heno no ɓeygo ibnu taymiya so goɗɗo windu tesketa ko ɗum janggete tawa o jomba tawane ko gorko iɗin no hawli ceerno haray ko ayo shi'ajo rafadayankejo yarugol maɗa ka sengo cheikh al islami ibnu taymiyata alayhi rahmatullah aybiniraɓe saabu koɓe jombali kon ɗum ɗo jasintaɓe kamɓe cheikh al islami ibnu taymiyata bal ko jasinta ko an ko waɗi noon si tawi hawri ko angal jombugol wona kamɓe cheikh al islami ibnu taymiyata alayhi rahmatullahi woni ko fuɗɗori ɗum bal heɓike annabaɓe allahu subhanahu wa ta'ala ɓe tawata ɓe jombali ndaare wano annabi yahya alayhi salatu wassalam geɗal annabi e zakariya ɓe ndaari wona kañum ɓeɗo annabi yahya alayhi salatu wassalam geɗal annabi zakariya annabi yahya ha ɓe feƴƴini goɗɗo andanaɓe ɓengu ko yo shi'ajo rafidayankejo ko wana noon annabi isa alayhi salatu wassalam fewndo ɓe wonno e hoore ndi leydi ko hombo andani ɓe ɓengu e hoore ndiɗo leydi haray cheikh al islam ibne taymiyata ɓe jombale kono ɗum haɗali allahu subhanahu wa taala ɓanti daraja maɓɓe ko waɗi ɓe yanganike diina allahu subhanahu wa taala ka innugol maɗa wondema neɗɗo mo tawata ko neɗɗo mo jombale haray waɗugol mo imam ratib fuuta andiraka ɗum haray ɗum ɗo no holla taw majjede maɗa kaɗo diina allahu subhanahu wa taala ko ayo shi'i ko ayo rafidi ko waɗi noon kala neɗɗo mo namirɗo no inna wonde masalan si tawi hawri maninkajo inni wona hottugine manden andiraka hunde kaari ka sengo diina ma pullo fuuta inni fuuta andiraka hunde kaari ka diina ma sosojo inni wonde baskot andiraka hunde kaari ka diina oɗo si tawi ko ɗum ɗon o woni e dallinorde ka diina allahu tabaraka wa ta'ala ɗum ɗo hollata si wona majjede makko diina kam ko waɗi diina wona e aada hootete e muɗum diina wona hottugine dallinorte diina manden wona fuuta jalo dallinorte diina kadhalika wona baskot dallinorte diina dalilaji diina kanka ka deftere allahu e ka sunna nelaɗo alayhi salatu wassalam awa mi hollama ko ayo shiyaja wonde ɓurɓe moƴƴude ɗeɗo mofte kamɓe ɓe ardini neɗɗo mo tawata hay o helli faaka fadlan non wowle fi jombugol makko amre bun salama oɗo amre bun salama wona hadise on ardi noon ka sahihul boukhari amre bun salama yimɓe makko ɓen immi no ari tawi nelaɗo alayhi salatu wassalam yo nelaɗo on toɗɗanoɓe almami ko julnaɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maki yahe ndaron kala mo tawata ko ɓurɗo e moɗon jangude qur'anare nden ardi noon mo amre bun salama o maki wonde ɓe ari ɓe tawi ko min woni ko ɓuri e ɓe fof maɓɓe jangude deftere allahu nden ɗum le ko sahabaɓe ni on sati fa yeeso ɗum ɓe ardininmi ɓe waɗinmi almami joni noon amre bun salama ɓe maaki komi marno fewdo on saahi ko duuɓi 6 walla duuɓi 7 joni oɗo wona fi jombegol wowlete taw ko fi kelle fuye sahabaɓe ɓe tawata ko ɓurɓe famude kaɗo diina ɓawo nelaɗon alayhi salatu wassalam
ɓeeɗo sahabaɓe ɓe almini oɗo tawde nelaɗo on no wuuri allahu subhanahu wa taala o tippinaali ko hollata wonde oɗo duwa ka alminede nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maakaali sahabaɓe lurraali almagol makko an iɗa darade innamen ɗo wonde mo jombali almintaake ɗum ɗo ko majjede maɗa kaɗo diina jon noon sahabaɓen alminimo tata hay helli faaka cheikhul islam ibn taymiyata kono mi wowliri noon naane gila ɓe waɗi ndeɗo deftere maɓɓe maketende min haji sunnati nabawiya nde tawata kamɓe cheikhul islam ibn taymiyata ɓe waɗi nde kural e moɗon onon chia arrawafida ɓe waɗi nde dagawal e daaɗe moɗon nden onon chia arrawafida ɓe waɗi kañum nden ɗon deftere nde ɓe lootiri on onon chia arrawafida ɓe holli mereji moɗon ɗin gila ɗum hiɗon aybinde ɓe kamɓe cheikhul islam ibn taymiyya kamɓe ɓete alhamdulillahi awa ɓe windi defte ɓe acciɗen no janngede an ko honto ɗe winduɗa nde woni an ko honto ɗe winduɗa ɗe woni haray cheikhul islam ibn taymiyata ko karamokojo molanaɗo mo tawata allahu subhanahu wa taala waɗimo karamokojo mawɗo kala natuɗo e defte ibnu taymiyya ɗen o yeey haray miɗo noddama an chi'ajo e ɗimmoɓe maɗa ɓe fof ono yimɓe bida'ajuɓe ibnu taymiyata rahimahullah yiltite e defte cheikhul islami ɗe hara on yarali tum ko koye moɗon ɗe woni on aybinande ɓe kon yiltite naton e nder defte maɓɓe ɗen jangonɗe ndaaro si tawi on jangiɗe o yiye gando si tawi hari o yiyali gando biisnillahi tabaraka wa taala naam haray wasiyoto ɓe musidɓe me en wahabiyaɓe settuɓe kundule muɗum no aybina waliyaɓe fettuɓe feƴƴimɓe suura mi torike ɓe yoɓe yettito sunna sunna noon nayi tuba tentuma haali wona e waare yoɓe ndaaru bukhari no yeeti e mbaadi sirkuwaysirati tamimi yoɓe ndaaru mbaadi on ndin ko homboye men jogini ko kassul lihiyati maluqu rasi musammiru l ihar mushriful wasinatayn mo on darino yeeso nelaaɗo wi nelaaɗo anunda sirkuwaysir ko tekkuɗo fayi tentuɗo conki sembotoɗo hoore ina andiki annaw fof réseau sociaux ji ɗi fof kala mo koɓe ɓen fof hay goonga ka wowlawo ka yaha inde yetti ka hasir andi annabi moussa e firawna ɓurana ɗirri wa jahadu biha wastaykanatha anfusuhum ɓe yetti ka hunduko kono wonki tinno andi ko goonga ka wowlawo naata e yetti ka ngaani naroyo ka ngaani on ɗon wiyeteɗo filhuwayjir ko tentuɗo tuuba tentuɗo jonki musammiru lisar tentuɗo linke kasrul lihiyati tekkuɗo waare tan ko noon ayiya goɗɗo no jogoo ndimbaadi on darinoɗo yeeso nelaaɗo huɗimo nelaaɗo maaki waylata allah bonni lima sahabankejo goo immi dari wi nelaaɗo acci waramo nelaaɗo maaki daaw ɓe maaki wa inna min dihatihi hada qawmu yaqra'una alquran yurajji'unahu ka tabjidi lghina يمرقون من الدين مروق الصحن من الرمية يقتلون أهل الإسلام ويقتلون أهل الكفر لا إله إلا الله بلدك جماعة يشرع يواديه وهند فد on hadise ɗum fewti nelaɗo ma ɓitertomo haray en nani kañum chi'ajo rafida yankejo on ko o fefindiɗo kadi penale molanaɗen e sengo ɓeɗo yimɓe sunna nelaɗo on sallllahu alayhi wa alihi wa sallam haray koko o jantiɗo fi ko yowodiri e oɗo wiyeteɗo zulhuwayser oɗo ko neɗɗo mo tawata heɗen andi ko oɗo woni aslul khawarij neɗɗo mo tawata nde nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe senduno sendore maɓɓe nden o der yo wi i'dil ya muhammad nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki wayhaka man ya'dil islam a'dil ɓe maaki bone wodanima si tawi hawri min nunɗali ko hombo nunɗata oɗo e hoore muɗum on saati Khalid ibn al-Walid riwaya goɓe inni Umar ibn al-Khattab radiyallahu an ɓe immi ɓe makani nelaɗo alayhi salatu wassalam acce mi taƴa dande oɗo neɗɗanke mo tawata ko neɗɗo naafigejo nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki tertomo ɗon wata yimɓe ɓen innu Muhammad alayhi salatu wassalam no warde wondiɓe muɗum ɓen ɓe maaki oɗo ko neɗɗo mo tata noka keeci makko yimɓe yaltayɓe ɓe janggay qur'ana tawa yawtata bi mana daaɗe maɓɓe ɗen yawtata korondi maɓɓe ɗin ɓe maaki ɓen ko yimɓe ɓe tawata ɓe yaltiray ke islamu wonon dagawal yaltirta noon e laañal ko yimɓe ɓe tawata ɓe waray ɓeɗo yimɓe islam ɓe acca ɗo yimɓe ɓe tawata ko yimɓe sanamuɓe haray
oɗo hadis mo tawata ko kanelaɗo alayhi salatu wassalam janti fi oɗo Dhul Khuwaisir koko oɗo shi'ajo rafida yankejo janti ka sahihul Bukhari ɗo wondema kañum oɗo Dhul Khuwaisir mbaadi makko nin ko neɗɗo tekkunoɗo waare wonno ko o neɗɗo mo tawata ko o tentinnoɗo coñci wonno haray ɗum ɗo Dhul Khuwaisir jogitagol makko ndin ɗo mbaadi e kala neɗɗo kadi mo tawata jogitige ndin ɗo mbaadi haray nanandintiniɗo e Dhul Khuwaisir ko ayyo jahilijo ko ayyo neɗɗo mo tata ko majjuɗo ko waɗi noon si tawi hawri en ndaari ka sengo waare ɗum ko andira ɗum nelaɗo alayhi salatu wassalam bal kamɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam ɗe rerɗini mofte ɗen e accitugol bayɗen nelaɗon alayhi salatu wassalam ko sifa fi maɓɓe kon kasira ko ɓe andiranoɓe waare janɗunde waare tekkunde ɗum ɗo koko anda ko waɗi noon no ari hadise selluɗo wonɗo ka sahihu Muslim hadise ittaɗo e Jabir ibn Samra omo sifo fi nelaɗon alayhi salatu wassalam kanko Jabir ibn Samra no jeeya e ko sifi e maɓɓe o wi wa kana kasira sha'ri lihya o wi nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe laatinoke ko ɓe ɗuɗunoɓe leeɓi waare wa kana ay rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kasira sha'ri lihya ko ɓe ɗuɗunoɓe kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam leeɓi waare ɗum ɗo koko tabiti ka sahihu Muslim ko wana noon sen ndaari ka sunanu Nasa'i al-Barra ibn Azib radiyallahu an kamɓe tigi ɓe sifani en fi nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maki kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama rajulan marbu'an ariba ma bayna al-mankibayni kassa al-lihya ay kassa al-lihya mana moɗum kamɓe nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ɓe sukkunoɓe waare ɗum ɗo ko sifaji ɗi ɓe andirano ko noon Ali ibn Abi Talib e hoore muɗum no ari e maɓɓe hadisaje ɗe tawata ko marɗe riwayaji no ardi noon ka musnad imam Ahmad ibn Hanbalin kañum Ali ibn Abi Talibin ɓe janti nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe holli nelaɗo on laatino ko ɓe kassal lihya ko ɓe tekkunoɓe waare kamɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam aray ko ayyo shi'ajo rafadayankejo on sifa ɗon wona e Dhul Khuwaisir o itta tekkugol waare ko nelaɗon alayhi salatu wassalamu no andira ɗum juutugol waare nelaɗo on no andira ɗum yimɓe sunna ɓen ko nelaɗo on ɓe ñentini wona Dhul Khuwaisir teddungal maɗa walla foygitande ma ko ayyo shi'a rafedayankejo ko wana noon nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki waffiru liha ɓe maaki afu liha ɓe maaki arhu liha ɓe maaki acce timminon ɗe baye moɗon ɓe maaki acce juutinon ɗe baye moɗon yaafeɗe baye mon hara on ittali ɗe yimɓe sunna ɓen ko ɗum ɗo jogiti ko ayyo shi'i rafede onon hiɗon femba ɗe baye moɗon hiɗon ŋoñoɗe hiɗon wonani ɗe buuseɓe kala leeɓu yaltukun e moɗon hiɗon ŋerñakum bimbi e kiikiɗe ha wokkude moɗon ɗen no waywa biiniji no waywa teppoye boobo onon hiɗon terti maku nelaɗo makuji nelaɗo alayhi salatu wassalam ko ɓe yamiri koye yo baye accite hiɗon terti sunna maɓɓe golle yankejo on kadi ko ɓe accituno baye kon eɗon aybina yimɓe sunna ɓe wona Dhul Khuwaisir ɓe ñentini ko ayyo shi'ajo ko makuji nelaɗo alayhi salatu wassalam e golle nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe ñentini ɓe acciti ɗeɗo baye maɓɓe ɗum ko sunna nelaɗo ni alayhi salatu wassalam wona sunna Dhul Khuwaisir ni ayyuha arrafidi aljahil haray amma ko yowodiri e fiyake conciɗin e hoore muɗum nelaɗo alayhi salatu wassalam ko filla fi maɓɓe kon kasira maɓɓe fof ko wondema coñci maɓɓe ɗin kamɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam ko hakkude gelenji maɓɓe wonno coñci maɓɓe ɗin feƴƴali kolɓule maɓɓe ɗen abadan ko wana noon kamɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe yamiri mofte ɗen worɓe julɓe ɓen wonde coñci maɓɓe ɗin naayo feƴƴu kolɓule maɓɓe ɗen hiɗa wowla ɗo fi mazhabu malikiya ko ayyo shi'ajo rafedayankejo yeyi ka ar-risala mo ibnu abi zayd al-qayrawani ndaroya ka dambugal fi coñci oɗo gorko ko honɗum ibnu abi zayd ɓe maaki ɗon ko wondema izratul muslimi ko ila ansafe saaqi la haraja fima kana baynahu wa bayna alka'bayni kono fama asfala min alka'bayni min al-idari fa fi nnar kañum oɗo karmokojo tedduɗo ibnu abi zayd al-qayrawani
ko honto itti ɗum ɗo ko e hadise nelaɗo alayhi salatu wassalam kaɓe holli wondema coñcol neɗɗo gomɗinɗo gorko ko haka tumbogelerru makko ɓe maaki ella ala si coñcol ngol yeehi hakkunde ɗon on kañumma e holɓudere makko nden ɓe maaki kala noon ko yawti kolɓure ɗen ko feƴƴiti ɗen ɗon ɗum ɗon ko yiite yeru kon ko feƴƴiti ɗon on parti ɗon on ɗon ko kambiranaɗo yawgol yiite ɗum ɗo ko maaku nelaɗo ni alayhi salatu wassalam ko ayo shi'ajo nelaɗo on maaki ko a wiye yewka boukhari ndaroy ko sahihul boukhari nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki hadis mo tawata numéro makko on ko guluji 9,777 ko ɗum woni numéro hadis on hadise guluji jowabo on 9,777 imamul boukhari ɓe filli nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki ma asfala min alka'bayni min al idari fa finnar ɓe maaki kala ko yawti feƴƴiti kolɓule ɗen e coñci haray ɗum ɗon e hoore muɗum koka yiite woni on nokkuɗon ko yaata eyno koka boukhari ka wiwɗa e yawɗon ko ɗon ɗum woni yiltitoɗa yaha ka muslim e hoore muɗum nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki salasatu la yukallimuhum llahu yawma alqiyamati ɓe maaki wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim walahum adabun alim almusbilu walmannanu ɓe maaki walmunfiqu sil'atahu bilhalifi alkadib nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe holli en wonde yimɓe tato no woodi noneji tati yimɓe ɓen ɗon ko yimɓe ɓe tawata allahu subhanahu wa ta'ala o yewtoytaɓe konguɗi ɗi tawata ko konguɗi yurmede o daaroytaɓe kadi darɗe ɗe tawata ko darɗe yurmede kanko allahu azza wa jalla o laɓɓinoytaɓe e bakkatuji maɓɓe ɗi ɗum ɗo ko kambaji molanaɗi wonanden hiɓe marana kadi lette ɗe tawata ko lette sattuɗe lette buusuɗe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe fuɗɗori ɓen ɗon neɗɗo mo tawata ko juutinɗo coñci muɗum ɗin gorko mo tawata o feƴƴini coñci makko ɗin ka kolbule makko ɗum ɗo ko maku nelaɗo alayhi salatu wassalam kadi wonɗo ka sahihu muslim e makuji ɗi tawata ko hadisaji ɗuɗuɗe te nelaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe janti goɗɗe ɗen no ka sunanu nasa'i goɗɗe no ka sunanu tirmidi goɗɗe e hoore muɗum no ka hono wiyete sunan abi dawud e ko nandi e ɗeɗo e defte ɗe tawata nelaɗo alayhi salatu wassalam hiɓe haɗi ɗum ɗo eɗen haray mi sappinama deftere wootere walla defte ɗiɗi yawdara ka riyadu salihina mo imamu nawawi ɓe waɗi dambugal mustaqil ngal tawata ko yowodirgal e fiyaake ko wiyete kon coñci gorko harmugol feƴƴingol coñci neɗɗanke on ɓe addi hadisaje dolle hadisaje tindinayɗe ɗum ko wana noon si a yehi kadi ka kitabul kaba'ir mo imamu zahabi ɓe addi hadisaje ɗuɗuɗe haray ko ayyo shi'i mo tawata ko rafidi ko wonɗa e sifade ɗon e coñci kañumma e waare yimɓe sunna ɓen wana e zul khuwaisir ɓe ɗetti ɗum bal ko e nelaɗo on sallllahu alayhi wa alihi wa sallama ɓe ɗetti ɗum onon noon ɗen hadisaje ɗon fof hiɗon bugitiɗe tuubele moɗon noyewa jilbabuji tuubele moɗon noyewa soketiji aya goɗɗe mon noɗa ɗo kaftane witangi fitta kaleyde ara sonnajo makko ɓornino sifa ngin o surrotono kono sonnaɓe moɗon ɓen ɓorno peppetoye dow onon juuti noon coñcele moɗon ɗen ɗe fiɗɗa ley ɗe fiɗɗa ley ɓorno ɗon pantalon jeele tawa hiɗe sori hakkude teppere nden kañumma e paɗal ngal menen alhamdulillah sifa mo min jogiti on haysi o feppodiri e sifa mo zulkhuwaysir andirano kono ko sifa mo tata ko e nelaɗo on min ɗettimo zulkhuwaysir e hoore mum ko e nelaɗo on woni ko ɗettimo onon noon hiɗon luutodiri e sifa mo nelaɗo on alayhi salatu wassalam andira amma sharhu on hadis mo wonɗa e jantade yeydara ka fathul bari koɓe sharhimo karmo koɓɓen koɓe janti kon fi on sharhu hadis fof ko sifatul khawarij ɓe janti ko khawarij woni ko ɓe janti kono ɓa ko o yimɓe majjaɓe nusus hiɗon dettude ɗin ɗon nasuji waɗon ɗi e yimɓe sunna ɓen andano yimɓe sunna ɓen no woɗɗodiri e ɗum ɗon hattirde woɗɗodirgol ko annon ko hawariji woni ko anda ɗum andira waɗugol ɗum ɗon karamokoɓe sunna ɓen tigi no windi deften no rutti kañum ɓeɗo hawarijiyankoɓe hoɗum waɗi alhamdulillahi hande ka wona ɗo karamokoɓe sunna ɓen no ruttude ɓeɗo hawarijiyankoɓe wuridaɓe hande sifa alkaida en sifa état islamique en e ko nandi e sifa ɓen ɗon boko haram en ɓeɗo fof koye hawariji ɓe jeeya wona yimɓe sunna
karamokoɓe sunna wuuriduɓe e maɓɓe ɓen ruttiɓe woɓɓe feƴƴini woɓɓe no wuuri wana cheikh ibni basi en ruttuno alkayda ɓe rutti bellade wa nafsu chey cheikh uthaymin e hoore mum ɓe ruttuno alkayda ɓe rutti bellade cheikh yahya annajmi kamɓe e hoore maɓɓe ɓe ruttuno kamɓe kadi oɗo belladen e alkayda kadalika cheikh muqbil ko wana noon wano cheikh al albani e hoore mum ɓe ruttuno ɓeɗo alkaydaɓe hande ka wuura ɗo karmokoɓe ɗuɗuɓe sifa cheikh fawzani en kañumma e cheikh rabi en kañumma e cheikh obaydi en kañumma e karmokoɓe ɓe tawata ko karmokoɓe ɗuɗuɓe cheikh abdoul mohsin en e ko nandi e maɓɓe ɓeɗo no ruttude état islamique woni daish hiɓe ruttude ko nandi e ɓen ɗon ɓe holla wonde ɓen koɓe khawarij laysu min ahli sunnati waljamaa aray ko hollugol ma wonde sharhuɗen ɗon hadisaje ko ɓen ɓe tawata ko khawarij ko kamɓe woni ko fanda ɗon wona yimɓe sunna ɓen woni ko fanda ko ayo shi'ajo rafedayankeje ko honde e fedde on hadise ɗon fewti nelaɗo ma ɗinartomo noka keeki o ɓikkoy janngowo e qur'ana ɓe yaltay ka diina no kural yaltiri e nder serdu ko ɗum ɗi wahabiya ɓiɓe wowlude ɗo kanke renno wiya menen komin yimɓe sunna nelaɗo ko sunna acciri ko sunna ɓe acciri ka ko alul bayti eyo haray ɗum ɗo ko ono yo jama julɓe holli en noon joni sarahatan wonde oɗo ko neɗɗo mo tata ko shi'iyun rafidiyun kadabun khabis o yi mi jantanino on ka arande laawol wonde ko neɗɗo mo tawata ko o shi'ajo kono yatasattaru bitijjaniya nane ko woni e wiwde woosi nelaɗo alayhi salatu wassalamu ko sunna acciri en ka ko ahlul bayti ɓe acciri en nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe acciri en ñentingol sunna maɓɓe on kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ko waɗi noon kamɓe nelaɗo o sallllahu alayhi wa alihi wa sallam sen daari ka hadise al ibad ibni sariyata radiallahu an oɗo hadise wonɗo ka musnad imam ahmad o woni kadalika ka sunan abi daoud o woni ka sunan at-tirmidhi o woni ka mustadrak lil hakim oɗo sahabajo tedduɗo irbad ibni sariyata radiallahu an o wi nelaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe waajino ɓen ɓawo ɓe julnude men subaha ɓe fewtiti men ɓe waaji men ha gite amen ɗen wulli ɓerɗe amen ɗen huli mi wi ko onon yo nelaɓe allahu nguɗo waaju no nandi e waaju wonɗo waynitade wondiɓɓe mum wassiyemen nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maki usikum bi taqwallahi azza wa jalla wassam'i watta'a wa in ta'ammara alaykum abd innahu من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ أنا الشيعة الرافضة ينكيج كهن وننو فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين بما قد تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ نلادون كسنة أكيرين ɓe maaki kala mo wuuruɗo yo e lurre ɗuɗuɗe si on tigi yiɗi ɗum ɓe maaki haray fawike on jogitagol sunna an on fa aleykum bi sunnati ɓe watti ɗum wa sunnati alkhulafai rrachidin almahdiyin ɓe maaki kadi e sunna ɓeeɗo lontiɓe lam ɓe tawata ko fewuɓe ɓen ɓeeɗo lontiɓe lam ɓe tawata ko fewnoɓe ɓen nelaɗo alayhi salatu wassalam janti ɗon ɓeeɗo alkhulafau rrachidun ko woni ɓen ko aboubacre kañumma e umar e ousmane e ali radiyallahu anhum ko ɓeeɗo wiyete alkhulafau rrachidun wano ardi noon ka hadith safinata ibnu abi abdirrahman mawla rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam hadise wonɗo ka musnad imam ahmad oɗo safina o janti wonde nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe makuno alkhilafatu ba'di 30 sana thumma takunu mulkan ɓe maaki ko innete khilafa ɓaawo am min nelaɗo moɗon on ko duuɓi 30 ɗum watta si ɗum gasi ɗin duuɓi 30 feƴƴi ɓaawo an hara hande kadi ko laamu woni ko khilafa o wontata hande kadi na khilafa wowlete fi muɗum ko yeru ardiɓe e nder ɗin ɗon duuɓi 30 ko ɓen ɗo wiyete alkhulafa ko homɓe no woni ɓen ko aboubacre ardi duuɓi 2 umar ardi duuɓi 10 ousmane ardi kañum duuɓi 12 ali ibni abi talib ardi duuɓi 4 e duuɓi 6 afwan si tawi hawri en ndaari ɗum ɗiɗiji ɗi aboubacre ardi ɗi wattude 10 ko omar ardi ko woni 12 sen ndaari ousmane ibni affan 12 ko ardi kon wattude e 12 ko aboubacre e omar ardi kon woni 24
se wattiɗon jeego ko ali ardi kon woni 3 ko ɗum nelaɗon alayhi salatu wassalamu ɓe makuno wonde alkhilafatu ba'di ko 30 sana thumma takunu mulkan ɓe maaki wonde khilafa on ɓawan ko duuɓi 3 eyno ɗiɗon idan ko ɓeeɗo wiyete alkhulafa urrashidun nelaɗon maaki mi fawi on sunna angon e sunna ɓeeɗo on ɓe gayni ɓe maaki tamassaku biha jogite kadi on sunna wa abbu alayha binnawajis ɓe maaki ngatiremo kadi ƴakkirɗe moɗon ɗen ko ayo shi'ajo rafida yankejo wona sunna ni wona ɗum nelaɗo alayhi salatu wassalamu acciri ɗo kadalika si tawi hawri en darti wona ka mustadrak lil hakim nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe makono wonde taraktu fikum shay'aini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di ɓe maaki kitab allahi wa sunnati kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki mi accani on piiji ɗiɗi ɓe maaki mi accani on piiji ɗiɗi ɗin piiji ɗiɗi fodde hiɗon jogiti ɗin ɗon on majjata ɓaawa ɓe maaki kitab allahi ko deftere allahu nden wa sunnati e sunnago oɗo sunna nelaɗo alayhi salatu wassalam wona o joomi meɗen tabaraka wa taala wi wonde wama atakum rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu kala ko nelaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe addani on jaɓe kala ko ɓe haɗi on terte wona sunna on ni ko ayo shi'ajo wona oɗo sunna allahu azza wa jalla wi atiu llaha wa atiu rasula ɗofte allahu ɗoftoɗon nelaɗo on wona o sunna kanko allahu tabaraka wa taala o wi in tuti'uhu tahtadu si on ɗoftike nelaɗo on on feeway wona o sunna kanko allahu tabaraka wa taala o wi wonde qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wona oɗo sunna ni ko ayyo shi'ajo rafida yankejo nelaɗo alayhi salatu wassalamu ko sunna woni ko ɓe acciri en ko ayyo shi'ajo rafida yankejo haaɓe maaki wonde taraktukum ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazigu anha illa halik mi acci on e ɗatal ngal tawata ko jalbungal rawni pen jemma maggal e ñalorma maggal no fota ter jalbude oñota ko sela ngolɗon laawol oñota ko iway ngal ɗon ɗatal si wona on neɗɗo halkiiɗo ko sunna maɓɓe on ni ko ayo shi'ajo ko ayo rafida yankejo nelaɗo alayhi salatu wassalamu ka julde ɓe makane sallu kama ra'aytumuni usalli juulire wano yiruɗon mi juuliriɗon wona sunna maɓɓe on ni ko ayyo shi'ajo ko ayyo rafida yankejo wona sunna maɓɓe on ni ka hajju nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe makano li ta'khudhu anni manasikakum ko fiyon jogi to ɗetton e allawi moɗon hajjuɗin ko ɗum addinmiɗo jannugol on no hajjirte nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe makali man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad ɓe makali man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad ko ayyo shi'ajo rafida yankejo ene ɗum ɗo fo wona e sunna ni wona sunna maɓɓe on ɓe acciri en amma ahlul bayt ko menen noon woni ko jaɓi ahlul beyti menen yimɓe sunna ɓen ko menen jaɓi ahlul beyt ko waɗi menen min joɗɗin ahlul beyti nokku ka sharia on joɗɗini ɓe ɗon min teddini ɓe min mawnini fi maɓɓe min feƴƴinaali ɓe ka sharia on addi ɓe ɗon min tippinaali ɓe kadi min jaasini ɓe minen woni hakkunde moɗon onon shi'a arrawafida feƴƴintinɓe ɓen jogitiɓe ɓen huluwu fi ahlil beyti kañum ma e ɓeeɗo ɓe tawata ko yimɓe ɓe ɗandanɗa hoore ma ko annawasib ɓeeɗo ɓe tawata ko ɓe yimɓe añuɓe ahlal beyti ɓe saliɓe mene yimɓe sunna ɓen meɗen woni fil wasat meɗen woni fil wasat onon yimɓe shi'a arrawafida ko on yimɓe ɓe tawata ko on ahlu guluwin amma ɓeeɗo ɓe tawata annawasima ɓen ɗon ko ɓe ahlu jufu onon hiɗon feƴƴintini ɓen ɗon no jaasiley menen ahlu sunna meɗen katumbo menen e hoore amen meɗen jogiti ahlul beyti ka nelaɗo makuno ɗon udhakkirukum fi ahli beyti udhakkirukum fi ahli beyti udhakkirukum fi ahli beyti meɗen teddini ɓe meɗen jaɓi ɓe bal ko onon fecci ahlul beyti naaduɗo woɓɓe yaltinɗo woɓɓe ko wanno abdoullahi ibni abbas en on kontaɓen ko ɓe ahlul beyt sonnaɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam on kontaɓen ko ɓe ahlul beyt keele ko pellet zayd ibni arqam ɓe maaki wonde alu abbasin ko jeyaɓe e min ahlil beyt alu abbasin abdoullahi ibni abbas ko ɗon jeeya ko fi wonno abdoullahi ibni abbas no jeeya eɓe heferɗin ɗon ɓe gono shi'a arrawafida
ko fi hon ɗum Abbas bun Abdul Muttalib no jeeya eɓe heferɗin ɗon ɓen ko ono yo shi'a ar-rawafida fi hon ɗum yaltinan ɗon sonnaɓe nelaɗo ɓen e nder ahlul beyt tele sonnaɓe goɗɗo si tawi no wowlede fi ahlul rajuli asli muɗum on taw ko sonnajo makko o wowlete fi muɗum hay ka haala arab e hoore muɗum ndaare allahu subhanahu wa ta'ala o jantani en fi annabi Musa o wi wa hal ataka hadithu Musa إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا فقال لأهله أولو لأهله ko karmo ko be tafsir be fo wi ko sonna mabbe kambe annabi Musa alayhi salatu wassalamu be makannodu hayono shi'a ar-rawafida karmo koji modon tafsir go no firiri non fa qala li ahlihi ay bi ma'na fa qala li zawjatihi wa idh qala wa hal ataka hadith Musa idh ra'a naran fa qala li ahlihim kusu ay li zawjatihi Allah azza wa jalla tigi o jantani ken ahlu Musa no yani ma'ana mudun no karmo ko ben firiri non ko woni sonnajo annabi Musa ko non nelaɗo alayhi salatu wassalam be ma kika hadisa bi Hurairah radhiyallahu anhu ka be jantadi en non zikru mo neɗɗo o watta ɗo yo yiidu e sonnajo makko malde be ma ki law anna ahadakum idha arada an ya'tiya ahlahu qala bismillah اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا نني موƴƴa لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله si goɗɗo e moɗon faandike nde o arata ahlahu ay ma'ana muɗum zawjatahu sonnajo makko on ka an shiyajo on ɗamari ko firana en ɗo ko hombo o arata sina sonnajo makko ɓawana ɓiɓɓe makko ɓen o arata pellet ko sonnajo makko on o aranta fi ɗum ɗon idan ɗum ɗon o holla e wonde si tawi ɗo jantede fi ahlu beyt ar-rajuli sonnaɓe makko ɓen ko ɓe natuɓe ɗon ndaaru ka qissa malaika ɓen ko wadduno kon e oɗo sonnajo annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam yumma meɗen sarata ɓaɓe ari ɓe humpitiɓe fi jibingol maɓɓe oɗo geɗaljo maɓɓe annabi Ishaqa alayhi salatu wassalam sonnajo on haawike ɓe jantanimo wonde wata o haawo kamɓe malaika ɓen ɓe dari ɓe du'aniɓe ko sonnajo olle ɓe fewtinno konngol ngol ɓe maake o rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayti ayi ɓe fewtini sonnajo annabi Ibrahima o wonde ko jeyaɗo min ahli beyti Ibrahim onon daroɗon innon wonde rewɓe nelaɗo on najeyaɓe min ahli beyti rasul daroɗon noon lagine ɗo tawa woɓɓe e mon no ƴakka ɗo jaabere woɓɓe e mon no ƴakkaɗa kaɓɓe daroɗon inno wonde onon ko on min ahlil beyti daroɗo wi'itoɗo wonde ko ono woni ahlul beyt yaltino rewɓe nelaɗo ɓen e ɓen guure nelaɗo wiyon hoore mon onon ko on ahlul beyt majjere ɓurata ɗum ɗo ko yo shi'ajo rafidayankejo haray mi andinama nelaɗo alayhi salatu wassalam ko sunna ɓe acciri en ɓe halfini en kadi ahlul beyti koyen teddinɓe mawninen ɓe hara en feƴƴintinali alhaali maɓɓe on hara en jasali kadi alhaali maɓɓe on ko ayo shi'ajo rafidayankejo haray ko ɗum ɗon woni laawol ngol tawata ko fewugol ngol naam waabiya wolta gonga mukram senade président tigi no foti e fello barkidi jaɓade ɗum ɓeyna ɗo ustade kaari dokkere haray shi'ajo si inni goɗɗo wowlata goonga hara yontigi fanko ko wannoon shi'a en aroya yiwde konngudi karmo koɓɓen ko ɓe janti kon fi shi'a ko andiraɓe feddeji dambitiɗɗin ka islam fof ala fenowo ɓuuri shi'a feddeji dambitiɗi ka islam ɗin fof ala fenowo ɓuuri shi'a koɗo waɗi kamɓe ɓe jaɓi wonde fenugol no dagi ka diina maɓɓe on tigi fena o ara o wiya koye fedde kaari rew jeyata o fenu sifa ko o waɗi ɗo kon o ɓangina o faaminkino ko tijjaniyankejo tawa mo woɗɗodiri e muɗum bal woɓɓe maɓɓe no konti ɗum ɗon ko tugalal jiyangal e tugale diina maɓɓe kan fenugol ka diina oɗo waɗi imamu Shafi'i ɓe maagi kamɓe ɓe yiyaali neɗɗo hay e goo tiiɗuɗo seedagol fenane haa ɓuri shi'a mo tawata ko rafidayankejo inan si tawi ɓeeɗo ɓe darike ɓe wi goɗɗo ko fenowo haray neɗɗo on yo fankutu ko sifa ɗum imamu Shafi'i ɓe maaki ida nataka safihu fala tujibhu wa hayrun min ijabatihi sukut si tawi hawri neɗɗo mo tata ko ɗaytuɗo o wowli neɗɗo jofoojo a wata jaabo mo fankan hoore ba ko wannoon moƴƴi jaababuye wonande mo deƴƴugol ko waɗi ko neɗɗo mo tawata ko o majjuɗo ɗaytuɗo jofoojo kaari dokken ɓe ayi mo kiwotako gonga ɓen na doctoral l'islam no wawi noon koko ɓe woni wiide ɗo docteur
o kaydiji mooɓa windaɓe jonna wona annaw jonni ɓe gandal de annoba donc ɓay noon lagine ino ɗo jama on no ga si allah tabaraka wa taala newnidi juuti laɓay ɓay ko ɓe docteur ma ko ɓe ɗasdini si juuti laɓay affaire docteur yakal ɗum ala affaire gandal ko allah tabaraka wa taala tippini qur'ana e muhammad allah tabaraka wa taala o yeeti muhammad sanuqri'uka fala tansa min jannete a yejjitata min ani ɓe manka waabiyaade ko konakiri ɗo woɓay ko doctorat ɗo haray ala ko annda wiya waya subhanallah kamɓe ɓe fof mo jangi kala ko goɗɗo an ɗon jini e muɗum pay kum hendiki pay kum kumpita pay kum kumpita hendi o waabiyaade kum pay ko yanta allah gini ɗo hayde wotere ɗum hendi mo waɗoy lawdi 15 ans ko tallitimo konakiri ɗo konakiri fof no anndi ɗum haray ko ayo shi'ajo rafidayankejo min mi annda ɗum ɗo min mi annda ɗum sa inni konakiri fof no anndi ɗum a fenu min e hoore an ko konakiri mi jeeya kono min mi annda ɗum ɗo haray wono jantorɗen noon oɗo shi'ajo ko neɗɗo mo tawata ko aqwal mubhama konnguɗi mumaɗi o jogiti docteur ɓe no ɗuuɗi lagine ɗo hande docteur ɓe buy no ɗuuɗi konakiri ɗo janto ko faalaɗa jantade kon hara a suuɗaali fiyo laaɓu on saati noon kala ruttowoma heɓa no ruttirama ko laaɓi hara daraki ɗo fefindagol tum pena inna wonde no woodi inneteɗo docteur ɓe no ɗuuɗi moƴƴa ɓe tawata ko janngoyɓe saudiya ɓe heeɓi doctoraji maɓɓe amma daragol maɗa ɗo inna wonde kaarijo ma kaarijo haray janto inɗe ɗen ɓinnugol paykum kumpita wowlu inɗe ɗen wowla ha laaɓa hara a suuɗali ko ayo shi'ajo rafidayankejo si tawi a wowli a laaɓi ruttowoma o heɓay no ruttira on saati andoto noon konko wonɗa wolde ɗo ko waɗi addu dalil ko honto woni ɗi piiji ɗi wonɗa e jantade e penale ko honto ɗin ɗi woni e yaltude docteur ɓe no ɗuuɗi ɗo moƴƴa noon hannde docteur ɓe no heewi tew konakirɗo no ɗuuɗi docteur ɓe hara ko heɓoy ɓe doctorat muɗum saudi mi annda ko hombo e maɓɓe wonɗa wolde fiimu mi annda ko homɓe e maɓɓe wonɗa wolde fiimu aray accu mumugol konnguɗi ko ayyo shi'ajo rafida yankejo ko wowlata ko wowla laaɓa kono no wirɗa noon wonde si juuti laaɓay ɗum sikke ala e ɗum si juuti laaɓa min miɗo nodduma ko ayyo shi'ajo rafida yankejo minen yimɓe sunna ɓen alhamdulillah ko defte sunna ɗen men woni waajorde yimɓe ɓen hannde onon shi'a arrawafida ko fi hon ɗum onon e hoore moɗon on ala e waajorde defte moɗon ɗen onon shi'a janngane yimɓe ɓen ko woni kon ka defte moɗon janngane jama on ko woni kon ka defte moɗon firon ko ɓayɗon anndi ko ñolu won ton ɗum ɗo wata ko janngade ko ɗum haɗi janngano yimɓe ɓen ngun ñolu ngu tawata ko wongu ka defte moɗon toon kono bi isnillahi tabaraka wa taala laaɓay ko waɗi noon no min jokkiri noon inchallah min fensi tawi ko woni ka defte moɗon kon min jannga min fira ha jama o yiyam majjere moɗon nden bi isnillahi tabaraka wa taala hay wahabiya hiɓe harminde ko ɓe faala ɓe yennaɓe ɓe faala nelaɗo noon ɓe maaki sabbul mu'min fusuku wa qitalu kufur nelaɗo maaki yonnugol julɗo ko faaɓe giyagal amma haɓugol mo ko keferankaku aray ko ayo shi'ajo oɗo hadise kadi ko honto o iwri koye deftere honde o iwri minen hadise ibni mas'ud mo min anndi on ko sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun amma sabbul mu'mini ɗum ɗon haray ko ammin mi naniri ɗum haray jantani men kadi koye deftere honde woni komi yi'ata ɗum acca foñagol acca fefindagol e hoore nelaɗo on alayhi salatu wassalam acca fenugol wowla ko laaɓi ko ayo shi'ajo rafidayankejo haray accu fenugol wowla ko laaɓi po sappanoɗa men kadi on hadise ɗon ko honto iwri naam nelaɗo kadi ma fiwsi kuru mafina mawtaku yewte moƴƴereji mayɓe moɓɓe terte boneji maɓɓe ɗi par ce que qur'ana wi wala to jassatu ɓen wonɓe aybinde ɗo ɗumantinno sa dirritike ɓe dirritike tawa duuɓi noga ɓawto hikari koɓe yuppoɓe tuuɓe koɓe wowlotako asoma donc taɓe fellutu allah jaɓaniɓe taɓe jañir ɗum e jama on yenna wowla ko faala fi ɗum ino hooli hoolare adnande wona hoolare komo ɓey koyo reenu ko wowlata e hunduko mum ko komo ɓeyo suɓu ko wowlata ko donc hara ceero mouhtar mi nelduno oɗo haray ɗon aray ko ayo shi'ajo oɗo waaji no haani ka fuɗɗoramo hoorema wiwgol mo kala yo reenu ɗaɓɓa ko wowlata kon waɗi ɗiɗo konnguɗi ɗi wowluɗa ɗo a miijitaki si wowluɗani
penale ɗe fefindiɗaɗen ɗo fawɗa e hoore yimɓe sunna ɓen e nder nde ɗo yewtere maɗa soɓude o penale ɗe tawata ko konnguɗi hawniɗi konnguɗi ɗi tata ko konnguɗi mawɗi konnguɗi ɗi andanɗa hoore ma ko mawnuɗi ka wonugol majji mere oɗo waɗi si tawi no hananma hattirde hanugol ka waajoɗa hoore ma an tege joni ɗa wiide nelaɗo o maki uskuru mahasina mawtakum mi mana jante moƴƴi mayɓe moɗon ɓe no fof ko fandiɗa ko yimɓe ɓe tawata ko koye moɗon ɗen ka bid'a ɓe tawata ɓe maayi wata wowle boneji maɓɓe ɗin e bid'aji ɗi ɓe waɗi ɗi yo noon ko fi honɗum angiɗa wolde fi sahaba onon shi'a ɗo wolde fi sahaba ɓen ɓen ɗon kam on ala e jantade moƴƴi maɓɓe ɗin balko aybingol ɓe jokkuɗon ko fi honɗum cheikh l' islam ibine taymia tawi ɗon jokki aybingol ɓen ka ɓen kannamayɓe noon ko fi honɗum imam ibne qayyim ɗon jokki aybingol ɓen ko fi honɗum cheikh mouhammad bune abdul wahhab hiɗon jokki aybingol ɓe cheikh al albani joni ɓe aybinɗa ɓen ko fi honɗum ka ɓeeɗo kan kamɓe wonaɓe mayɓe woni ko fi honɗum jantaniɗa ɓeeɗo ɗiɗo piije a jantaki moƴƴi maɓɓe ɗin ko ɗum waɗi si tawi no hananma ndeɗa waajo yimɓe ɓe goɗɗum fewta hoorema taw an tigi e hoorema ko ayo shi'ajo rafidayankejo newnana fartasugol mo iɗon newnana hendutogol mo haray wahabiya kone wiide ko ɗum ɗo no tagi ɗum ɗo no armi yimɓe yeccito defte maɓɓe ɗe moƴƴa par ce que joni ko kamɓe tigone wernide sena goɗɗo ko wono ko asin sammi ko juuɗe albani imo windi deftere wo sifatu salatu nabi ka annaka tarahu sabo ya subhanallah nane konngol ngol shi'ajo wowli wo sifatu salatu nabiyi ka annaka tarahu ɗum ɗo taw no holli wonde ko a majjuɗo innatake sifatu salatu annabiyu kadi ko sifatu salati annabiyi ko waɗi noon ko mudafun e mudafun ilayhi idan wonaɗo mudafun ilayhi on ko ɓe o wona mo tawata ko o majrur ko ya wi'uɗo sifatu salati nabiyi wona sifatu salatu nabiyu innete ko ayo shi'aju rasidayankejo ko majjere ma noon holli ɗum goy wattude e muɗum na kadi ka annaka tarahu damiru julde ko muannas julde nden ko muannas damiru on ko ha wonata ka annaka taraha na ka annaka tarahu ko ayo shi'ajo si a anda ɗum kadi haray ko non wowlirte ɗum kadi hayno wowlirɗa ɗo ni wanani woni deftere nden no wiirte cheikh al albani ko ɓe inni deftere maɓɓe nden ko sifatu salati nabiyi min attakbiri ila taslimi ka annaka taraha ɓe maaki ko sifa julde nelaɗo alayhi salatu wassalam gila ka habbirango ha ka salminago wayti hiɗa renti julde maɓɓe nden kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɗum ɗole ko hunde nde tawata laysa bi garibin ko waɗi ndaaru deftere nden sifat salati nabi mo cheikh al albani waɗi on tentini asli makko on si a hooti ka asli e hoore muɗum kamɓe cheikh al albani alayhi rahmatullah wono ɓe jantori noon nden ɗon deftere konngol maɓɓe alaa ton sifatu salati nabi on pop kala dambugal ngal daaruɗa ko hadisaji woni ko ari ko ayo shi'ajo rafidayankejo ɗum wona hunde nde tawata ko mettude fi noon julde nelaɗon alayhi salatu wassalam no ɓe juuliri noon ɗum no windi ka defte cheikh al albani ko ɗen hadisaji ɓe ƴetti ɓe suuti e nder defte hadise ɗen ɓe ari ɓe mooɓi e nden ɗon deftere ko ayo shi'ajo rafidayankejo naam albani hanki yo womiɗo imo windi deftere wo ko sifa no nen aɗo juulilayno noon ko sifantoma ɗo ngawa wataɗa reeni mo la ilaha illallah ɗum kadi noon haray reenugol ngol kadi wona wasiɗa reeni nelaɗo on ko wasiɗa reeni julde maɓɓe nen ko sifatu salati nabiyi min attakbiri ila taslimi ka annaka taraha nelaɗo on wiyatake ha ka annaka taraha ay assala ko julde nden waytiɗa renti julde nden na waytiɗa renti nelaɗo on nani ko ayo shi'ajo rafidayankejo aboubacry wowlal ɗum ousmane bona imamul boukhari en e hoore mum ɓe mbaɗi gandalan kaɓe woni ɗum waabiyajo goo inni wo ka karmakoɓe fi jooma gande en winda toon cheikh amad tidiane waka to mi torike mo yo ɗaɓɓutu deftere de imame suyuti windi e ɓe inde mawsu atu tafsir yo ɗaɓɓutu nden worɓe jom gande en jooma to en fowno huma ɗon fopp no winda ɗon haɓɓuɓe toyi tawata ko haɓɓiri ko gandal yona oɗo shi'ajo o rafadayankejo nane ko woni wiwde wo aboubacrine ma kaalino nelaɗo juulir imamul boukhari nata wa ma kalno nelaɗo juulir ɗono ko majjere makko yo o yeeyi ka sahihul boukhari o ndaara ka kitabu salah
o ndaara imamul Bukhari si ɓe jantaki toon sifano nelaɗo alayhi salatu wassalamu jooliri o yiyay ko ɓe janti kamɓe imamul Bukhari ɓe détayi ɓe addi hadisaje ko sahaba ɓen sifi ko honno nelaɗo on sallllahu alayhi wa alihi wa sallama ɓe juulirayno kono oɗo chiyajo rafidayankejo ko majjuɗo ko waɗi si o hooti tigi ka sifat salati nabi ko cheikh al albani waɗi hadisaje dolle no toon ɓe cheikh al albani ɓe ƴoogi ɗum ka sahihul Bukhari ko ɗon kamɓe cheikh al albani alayhi rahmatullah woni ko ɓe ƴoogi hadisaje ɗe tawata ko hadisaje ɗuɗuɗe e defte goo kadi ko wona kañum on ɗon e sahihu mo kamɓe imam al Bukhari ɓe waɗi alayhi rahmatullahi jalla wa aray wiwgol makko wonde Ahmad at-Tijani imamu Suyuti no janti fi maɓɓe aray yo yaltinani en ko ɓe janti fi imamu Suyuti no janti fi Ahmad at-Tijani yo yaltinani en ko honto imamu Suyuti janti fi kañum Ahmad at-Tijani o janngana en ɗum ɗon heɗoɗen nanen anden ko honnum imamu Suyuti jantani fi Ahmad at-Tijani ko e laawol hollugol ko o neɗɗo kelɗuɗo walla ko e laawol hollugol wonde ko neɗɗo mo tata ko feƴƴinoɗo jeyaɗo e sincuɓe laawi wan noon tarjamaji ɗin tarjama goɗɗo no waɗe hara tigi tigi kanko neɗɗo on o feewa o moƴƴa hara o feewa o moƴƴa wan noon firawna e hoore mum fi mum no jantede e defte iblisa e hoore muɗum fi muɗum no jantede e defte e ko wona ɓeeɗo e yimɓe ɓe tata ko jantaɓe e defte kanko tigi o wisil huwayfir nanen jantama e defte donc fi jamtagol goɗɗo e deftere ɗum hon laali wonde ko o neɗɗo mo tata ko o fewuɗo ko yo chi'ajo yaltinan en ɗum ɗon janggana en enregistra sakita ɗum ɗon kadi wono sakitirɗa ɗum ɗo ni aru nden deftere o taway ko gonta ɗon ko fof albani tawaka Muhammadu bun Abdul Wahabi on ɗon ko nene goto makko yoni deftere nde kanke wiya wahabiya nene goto Muhammadu bun Abdul Wahab nde windi nden ɗen ɗo yoni jama ko janga wi wahabiya ɗum ɗon yo tawi gon ko fedde ko Muhammadu bun Abdul Wahab tawaka e ɓen karamo koɓe jongande haray ko ayo chi'ajo rafidayankejo haray on nene gotojo cheikh Mouhammad bun Abdul Wahhab ko honno o wi'ete toɗɗano men inde makko nden toɗɗanoɗa men kadi inde deftere ko o windi ko wona ya yiwtu wonde o yoni en a wowlali inde makko nden a wowlali kadi deftere nde tawata ko deftere nde on ɗon jantinde imamu Suyuti e hoore muɗum konko ɓe janti ɗon ko ayo chi'i arrafidi wano mi jantoranma noon sappani en ko honɗum woni ko ɓe janti ɗon kamɓe imamu Suyuti ka ɓe janti kañum o ceerno moɗon woni Tijjani ko laawol hongol ɓe jantorimo kanko Tijjani naam Sheikhul Islam Ibn Taymiya Usaymin Albani Mustafa Muradi ɓeɗoɓe foftatti maɓɓe ɓe tawaka e nder ɓen karamo koɓe kontaɓe ko jonkande ayi heno noon majjere oɗo nden ndaare ɓeɓe o janti fi muɗum ɗo sifa cheikh Usaymin sifa cheikh Albani ɓeɗo fewdo oɗo honno wiyete imamu Suyuti wuruno hay ɓe no wuuri fewdo on sati kono imamu Suyuti windirta deftere zaman maɓɓe ɓe janto inde cheikh al Albani en kañumma e cheikh Mouhammad e honno wiyete e cheikh Mouhammad ibn Salih al Usaymin ka deftere maɓɓe kamɓe imamu Suyuti o yi ɗum ɗon walla wonde oɗo chi'ajo ko neɗɗo mo tata ko layifu haqqille cheikh al Albani ɓe wuuri duɗen enen si ɓe feƴƴin cheikh Usaymin ɓe wuuri duɗen si feƴƴin imamu Suyuti ɓe tawata duuɓi temeɗɗe no hakkundaji men ko onno ɓe windirta deftere ɓe janto inde ɓeɗo ton oɗo chi'ajo rafidayankejo haqqille ɗen hiɗe loyi hattirɗe ndaare hay cheikh Mouhammad bun Abdul Wahhab ɓe woni jantade fi muɗum ɓeɗo e hoore muɗum fewdo imamu Suyuti jibina ha imamu Suyuti feƴƴini har cheikh Mouhammad bun Abdul Wahhab jibinaka imamu Suyuti ko 1445 ɓe jibina ɓe feƴƴini 1505 ɗum ɗo ko imamu Suyuti nane moƴƴa 1445 ɓe jibina ɓe feƴƴini 1505 kamɓe imamu Suyuti amma wono cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahhab kamɓe e hoore maɓɓe fewdo kamɓe cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahhab ɓe jibinte hari imamu Suyuti feƴƴinino ko neeɗi si ɓe jibina kamɓe cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahhab ko waɗi kamɓe cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahhab ko ɓe jibina ko 1703 ɓe feƴƴini 1792 ko fandi o ko fandi terlen duuɓi bi maana feƴƴingol imamu Suyuti e jibinede cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahhab ko fandi o duuɓi temedere e ko fayno hakkunde maɓɓe walla duuɓi temeɗɗe ɗiɗi ɗum ɗo no hakkunde maɓɓe
idan oɗo shi'ajo rafidayankejo lanɗoɗen mo haqqille makko ɗen ko honto o nawride imamu suyuti fewndo jibina fewndo ɓe feƴƴi tawi cheikh mouhammad bun abdul wahhab jibinaka taw ko honno kanko oɗo shi'ajo rafidayankejo o wi'irta wonde imamu suyuti windi deftere jantaki toon fi mouhammad bun abdul wahhab ɓe hayɓe wuuri dal winduɗo deftere nden feƴƴiɗiɗo ko neeɓi ternen duuɓi temedere e ko fayi ma takko duuɓi temeɗɗe ɗiɗi si oɗa jibina kono o wawata windirde deftere o winda inde goɗɗo to fewndo o wuuri haka o maayi hari on ɗon déjà o jibinaka ɗum ɗo ko hollay ɗum en wonde shi'a haqqille ɗen ko lowɗe haqqille ɗen ko haqqille majjuɗe ko yimɓe ɓe andanɗa hoore maɗa ko yimɓe wawɓe wa mummunteji ɗi tawata ko mummunteji ɓurɗi sobude ɗin sifa babbi e ko nande sifa ɗin piiji aray jama julɓe ndaare ɗo hay fenande nde o feni nden kanko oɗo shi'ajo wonde imamu suyuti no janti fi ahmad attijjani imamu suyuti wiwɗen jibinede maɓɓe ko 1445 feƴƴingol maɓɓe ko 1505 kañum imamu suyuti ko 1505 ɓe feƴƴin joni darten moƴƴa feƴƴingol maɓɓe est ce que harimo oɗo ahmad attijjani e hoore mum jibinama ɗum ko o waye kono noon ahmad attijjani kañum ko jibina ko 1737 woni ko ahmad attijjani jibina imamu suyuti ko feƴƴini ko 1505 ko fandi o ko fandi duuɓi temeɗɗe ɗiɗi no hakkunde e ono wiyete feƴƴingol imamu suyuti kañum may jibinede ahmad attijjani ko honno imamu suyuti windirta deftere janto inde ahmad attijjani ton e hoore imamu suyuti ko feƴƴini heɓuno duuɓi temeɗɗe ɗiɗi fi ahmad attijjani jibina haray ko ayo shi'ajo miɗo landima ɗo hanin ɓawiɓe koye deftere kaarire haray janga yaltinan en nden ɗon deftere jangana en kañum deftere nden ka imam as-suyuti ɓe janti ɗon fi kañum ahmad attijjani ko noon ɗum ɗo no ɓangini fenande ma molanande nden imamu suyuti feƴƴingol maɓɓe wanno ko fandi o duuɓi temeɗɗe ɗiɗi fi ahmad attijjani jibina kono imamu suyuti jantorto fi ahmad attijjani e deftere nde imamu suyuti windi wonde ahmad attijjani ko ganndo haray ko ayo shi'ajo rafidayankejo meɗen habborma ko lannaɗa ɗo naam ɓen ko gonta ko e bandiji waylitoji diina kan hukkindira ko hukkindirtaake ndaare wano astawna feni baɗatol muhammadaji ndaaro konnguli cheytaniya ko winda e nden deftere jannguɗa wiya ko docteur a kawna feni baɗatol muhammadaji miɗo jogiide kitabul bidawal muhdasati wal wa malasila miɗo jogiide kitabu tawhid lakika risale bun fawzani miɗo jogiide miɗo jogii defte wahabiya ko timmi cappanɗe sama o janngude ndaara a yiya yeteɗa ɗum ɗo no dagi yawya yeeso tawa ɗum ɗa no armi a yiya deftere wahabiya ko ɓeynama juuragol gabru ko sirku yaha e deftere ibnu qayyimu jawde wiyeteɗo kitabi ruh sa daari nden deftere a yiya ko hawni dalilji ziyara hoyimo yaltini ɗo donc mi ala juutine ɗo aray wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aray nasusi ko sirku aray nane ko konnguɗi ko shi'ajo woni wowlude o yi konnguɗi makko ɗin ko o yenni ɓeɗo karmokoɓe wonde ko bandiɓe subhanallah haray ko ayo shi'ajo rafidayankejo o wallahi summa wallahi bandi ɓura on onon ɓeɗo ɓete ɓe waylali deftere allahu ne ɓe waylali sunna nelaɗo alayhi salatu wassalam onon fefindiɓe inni deftere allahu nden nde sellah dariɓe fefindi hadisaje penale naadi e sunna nelaɗon dariɗo yennuɗo rewɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam yennuɗo yumma aishata radiallahu anha ɓe tawata ko ɓe habibatu rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ɓe nelaɗo on landa yimɓe ɓen fof ko hommoɓe ɓuuri yidde hadise on himo ka sahihayni hadise ittaɗo e amre bunil as ɓe landi nelaɗo alayhi salatu wassalam yimɓen fof ko hombo ɓurɗo yidde ɓe maaki ko aicha onon shi'a tawi ko ɓeeɗo woni ko ɓurɗon añude bandi ɓura on kono yo shi'a ndaari kulayni ko windi e deftere moɗon usulul kaafi e penale muɗum amma wiwgol maɗa wonde no woodi e defte sunna goo ka ɓe innatama ziyara ko shirku no woodi e defte goo ka ɓe innatama no dagi ɗum ɗo ko majjede maɗa ko ɗum waɗi simi janti nanen ka affaire talki e nasito ko ni fenirton e hoore yimɓe sunna ɓen tawayi ɓe waɗi tafasil ziyaraji ɗin ka sunna karmo koɓɓen no janti pecce tati ko ziyara mo tata ko shirkiya e ziyara mo tata ko bidaiya e ziyara mo tawata ko o sunna ko ayo shi'ajo rafidayankejo ɗeɗo toɓɓe tati karmo koɓɓen fuu ka sunna no fotti ɗum ɗo
karmo koɓɓen no fotti ɗum no ziyaraji shirku ɗin hiɓe ɓangini fi majji hiɓe laɓɓini ziyaraji ɗi tawata ko ɗi bid'a ɗin kadi ɓe ɓangini fi majji ɓe laɓɓini ziyaraji ɗi tawata ɗin ko ɗi sunna ɓe ɓangini ɓe laɓɓini ko on boye sunna yan keɓɓen innuma waɗugol ziyara kabru façon ziyara fo no harmi ko ayo shi'ajo rafida yankejo télé hadisaji nelaɗo alayhi salatu wassalam no ari fi ziyara cheikh l'islam bin temia tigi no mari risala fi ko yowodiri fiyake ziyara ko honno neɗɗo waɗirta ziyara hiɓe janti ɗum ɗon nder to haray ko ayo shi'ajo rafida yankejo acce fenugol ziyaraji no woodi wiyaɗi ko shirku kala ziyara yawɗo toon tawi ko toragol o waaliɗo nder to e faabinorgol o waaliɗo toon e ko nandi e sifa ɗin ɗon piiji ko ziyara shirkiya kala yawɗo toon tawi ko nelugol o waaliɗo toon yo on toranomo allahu subhanahu wa ta'ala o faabi yo on faabinormo ɗaɓɓanmo faabo ko allahu azza wa jalla e ko nandi e sifa ɗin ɗon ko bid'a ko ziyara bid'iya amma ziyara sunna on neɗɗo on immoto ɗum na waɗante ɗum hitande kala innugol ko hitande kala ñallal kaariwal ɗum ɗon ko bid'a noon ko ayo shi'ajo rafida yankejo ma ɗum innugol wonde lewru kala ko ñallal kaariwal ziyara nelaɗo o waɗi ɗum hay jemma neɗɗo ko saga nde o immi o yahay waɗugol ziyara so hewti o fewta mo wari waɗugol ziyara on o salminamo ha gasa summa bada dhalika o fewta ka qibla o waɗanamo du'a o toranomo allah ko ɗum ɗo wiyete ziyara sunna ko ɗum nelaɗo o yamirno ɓe maki kuntu nahaytukum an ziyarati alquburi walakin fazuruha fa innaha tudhakkirukum almauta riwaya go fa innaha tudhakkirukum al akhirah ɓe maki mi laatino hari mi haɗi on ziyara tawi ko kulol honɗum fiita sahaba ɓen wota ɓe yanoyi e shirkuji ton kono ɓa tawhid on tabiti e ɓerɗe maɓɓe ne ɓeeɓi aqida selluɗo ɓe maki walakin fazuruha joni juuroye kaburuji ɗin wan noon fa innaha tudhakkirukum almauta andintinayi on mayde nden andintinayi on kadhalika al akhara o haray komi wasiyotoma ko wayi shi'ajo rafida yankejo koya accu ko wiyete kon fenande acca ko wiyete kon toñugol wowla gonga ko wan noon ziyaraji ko niɗi feccori inda ahli sunnati wal jamaa naam yo waabiyaɓe ɓe janngu qur'ana ha ɓewta suratu fat gara haga karantiɓaɓe janngude qur'ana yergina sigi ko janngugonde yergina wona taskagol aray min mi jangi qur'ana ha mi ari ka aya 40 mi tawi ko fenɗa ko wona ɗum wonɗon ko ayo shi'ajo ko wiɗa ko wonde ɗen ayeje ɗon ka aya 40 ɗen ɗe ala ka aya 40 few ka suratu sad déjà ko ayeje ɗiɗi non accu fenugol aya arano on ɗon ko 40 en aya ɗimmo on ko 40 wano mi jantoranma noon ka arande lawol ko ayo shi'ajo rafida yankejo no menen no woni jangude qur'ana men tasko menen ko menen woni jangude qur'ana men taskone ko ɗum waɗi si tawi hawri mi hollima penale maɗa ɗen ka sengo qur'ana ɗon ko tawata konko tindinay ɗum majjere maɗa nam wona qira'atu ihtimari wona jangugol takko o daragol yergina yaha yeltito moƴƴiɗɗi julde tedduɓe ɗum hokkata gandal allah tabaraka wa taala kala ka o yewti yewtere o wiyata mi yewti ɗum ɗo kono koli qawmi yatafakkaru ko yimɓe miijitotoɓe noko ko wiya liwulinnoha noko ko wiya ko liwulil abusar qur'ana ko takketede wona janngugol yergina woni taske inchallah ɗumma inchallah si juuti laaɓay ibn taymiya jombano yoɓe yeetino e mbaɗi o jomba siko dewanno waabiyaɓe ko inni men wo mbaɗi ibn taymiya jomba wo ko tinna golle dewal subhanallah wo ko hakke ma ko tinnino e dewal ngal ko wo uginino e qur'ana o ɓuɗo neɗaɗo aray ko ayo shi'ajo rafida yankejo koko jantiɗa ɗo wonde qur'ana ko tasketene ɗum bila shakkin ala taskotoɗo qur'ana ɓuuri ahli sunnati wal jamaa on ɗon kamɓe ɓe faami firo mayre on ko laaɓi pos waɗi karamo koɓɓen maki wonde sabilu tadabburi ko fahmul ma'ani mana muɗum goɗɗo ko wawata taskorde qur'ana taw ko famugol ma'anaji mayre o onon taw hiɗon majja firo qur'an hiɗon majja tafsir qur'ana ko honno taskorton qur'an ɗiɗo wi tawde sella minen noon men en jaɓi hinde selli meɗen jaɓi wonde ko woni e mayre kon fof ko gonga ko immordete allahu azza wa jal meɗen andi kadi ma'anaji mayre on ko minen noon woni taskotoɓe qur'ana men ko waɗi ko minen woni gollitirde kañum qur'anare allahu subhanahu wa ta'ala ne ala neɗɗo mo tawata ko wonɗo gollitirde qur'ana ha hewtiti neɗɗo sunna ɗum ala neɗɗo wonɗo gollitirde alqur'an ha
tawa ko hewtitiɗo yimɓe sunna ɓen haray men landoma ko ayo shi'ajo rafidayankejo alandike ko fi honɗum hari cheikh al islam ibn taymiyya taɓe jomba ɗum komin mari komin wiyama ko allahu alam ko allahu subhanahu wa taala an min landike ma ɗum ko honɗum haɗi annabi yahya ɓe jomba ka ruttande aranere nde mi ruttimo bimana yewtere nde tawata ko yewtere aranere nde mi ruttunomo nden e nder annabaɓe ɓe mi jantino wonde ɓe jombani ɓen mi faljuno ka wiwgol annabi yahya minni annabi zacharia ara en fof ɗen andi ko annabi zacharia jibini annabi yahya ɗum ɗon komi fandino ko annabi yahya haray min landike ma ko ayu shi'ajo rafidayankejo ko honɗum haɗi annabi yahya jomba jaabi men ɗum ko honɗum kadi haɗi annabi isa ɓe jomba ha allahu azza wa jalla ƴawni ɓe ka asama ɗum ɗo ko landal ngal min landima amma fi cheikh al islam ibn taymiyya mene wona men fenoɓe komin andi kon ko allahu alam ko allahu andi ko honɗum haɗi cheikh al islam ibn taymiyata ɓe jomba rahimahullahu jalla wa ala joni noon min landike ma kadi ko honɗum haɗi annabi yahya jomba ko honɗum haɗi annabi isa ɓe jomba ko atti allahu subhanahu wa taala ƴarnude ɓe ka kammo naam nelaɗo ko feƴƴinta hajju ndenayo imana on ɗo gimi mi yejjitaɓe to waffa rasulallahi an tendi niswatin ilayhinna tu'dal makrumatu wa tunsafu nelaɗo hajjuno ndenayo kala sonnajo kelɗuɗo koye ɓen baccitete haray ko ayo shi'ajo rafidayankejo wona tu waffa innete ko tu wuffiya na tu waffa innete nani ko tu wuffiya rasulullahi innete na tu waffa dey ha tu wuffiya mana muɗum hunnano rasulullahi nelaɗo allah o na tu waffa innete nelaɗon accuno jeenayo na'am e tawata ko laaɓuɓe pos onon shi'a arrawafida dari ɗon tunnin ɗon ɓe onon shi'a arrawafida dari ɗon tunnin ɗon ɓe ɗum ɗo ko hunde nde tata ko andande na'am kala sonnajo timmuɗo kala sonnajo laaɓuɗo ko ɓen woni ummul mu'minun ko ɓen azabu yaani sa'a ko ayo shi'ajo rafidayankejo wiyatake ummul mu'minun ko innete ko ummul mu'minina ummu almu'minina ɗum kadi ko gooto petto innete ummul mu'minina on ɗon inne nene gomɗin ɓen si tawi noon ko ɓe buyi ko ummahatul mu'minina innete nani shi'ajo ɗon ko jam'uno ummul mu'minina on ɗon ko mufrad gooto e maɓɓe sifayuma mene aicha inne ummul mu'minina ummi aishata naam ummul mu'minina ummi abdillahi afwan mi ummu abdillahi afwan mi inneno haray si innama ummu haray ko gooto si innama almuminin ɗon haray ko mudafun ilayhi ɓe haalanima ɗon ko majrur ko ya innu ummul mu'minina ummu abdillahi aishata radiyallahu anha amma siko ɓe buyi inna ummahatul mu'minin ko noon ɓe wirte nani ɓe fo ɓe innatake ummul mu'minina ko ummahatul mu'minina innete ɗon ko jam'uno ko ayo shi'ajo rafidayankejo innatake kadi ummul mu'minuna ko ummul mu'minina innete nani haray majjere nde ga ñoray gokkum annabi lastunna ahadin min annisa ko ɓe galla yeeti gono yo sonnaɓe nulaaɗo on nanda e ɗo tande goto nelaaɗo acci jeynayo aboubacry jombuno jelo oumarul farouk jombuno jelo usmana bun affan ali bun abi talib kanko jetno sayyidat nisa il alamin ibnu taymiya ɓurɓe ko dewal ibnu taymiya heɓu dewal o hulu allah ha o ɓuri aboubacry o hulu allah bal ha o ɓuri nelaaɗo hayrul halqi mo allah waɗi wa innaka la ala hulukin azim وإذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا رسوله أمور بيفو أمور أبو بكر الصديق بابا أصحابنا بابا يوم عائشة أمور عثمان بن عفان يتلو سنة بن الله لديدو أمور سيدنا علي كرم الله وجهه من لا رشيا رافضيجو Ousmane ko wiɗa ɗum Ousmane ɗetti sonnaɓe nelaɗo ɗiɗo Ousmane na sonnaɓe nelaɗo ɗettuno ko geɗalɓe nelaɗo ɗiɗo Ousmane ɗetti amma konko aaƴiɗa ɗo wonde Ousmane ɗetti sonnaɓe nelaɗo ɗiɗo Ousmane ɗettal sonnaɓe nelaɗo ɗiɗo dey kono Ousmane jombirta neniraɓe muɗum Ousmane ko ɗettuɗo ko geɗal ɓe nelaɗo alayhi salatu wassalamu ɗiɗo ko ayo shi'a rafidayankeje hara wiwgol ma wonde cheikh al islam ibn taymiyya ko haɗi ɓe jombugol ko tinnagol e dewal ɗuno wi'ugol ma wonde a heeɓi wahhabiyankejo wolanɗoma ɗum andi menen madama meɗen andi ko on fenayɓe ko o yimɓe fefindotoɓe haalani men inde on haalan men inde makko menen min landotomo koye deftere honde woni ko itti ka windi cheikh al islam ibn taymiyya ko sabu tinnagol e dewal woni ko haɗi ɓe jombugol ɗum ɗon so tawi an a amnomo landagol menen min landotomo kono ko si a haalani men inde makko ko wan noon ko yimɓe ɓe tata ko on fenayɓe
waɗi ko yimɓe ɓe tata ko on fefindotoɓe minen komi wiwma won cheikh al islam ibn taymia ko haɗi ɓe jomba allahu azza wa jalla alam min kam mi woni ɗo mi anda jonno mba wi a heeɓi wi'uɗoma wonde cheikh al islam ibn taymiyata ko haɗi ɓe jomba ko sabanede mattawde wonde hiɓe tinni e dewal haray haalanme wowlanɗoma ɗum on min landomo dalil muɗum minen min landoto on tigui o haalna men ko honto ɗum windi si tawi windaki min inna idan ko kanko faami ɗum ɗum ɗon ala binde haray ɗum ɗo koyo laaɓane posko ayo chi'ajo rafidayankeni sa yejjiti noon miɗo landima kadi an kadi ko honɗum haɗi annabi yahya ɓe jomba ko honɗum haɗi annabi isa ɓe jomba ɗo yoɓe ƴawnede kamɓe annabi isa alayhi salatu wassalam naam aɗo maki anamadiya dole halli waliyum babu ha ibn tabiya ɓuuri ɓe fo rewgol allah o ɓuuri ɓe fo hulgol allah hadise mo tawata ko hadisun batil ana madinatul ilmi wa aliyun babuha oɗo ko hadise mo tawata shi'a arrawafida hiɓe jogitimo hiɓe yima e hoore makko ko hadise noon mo tawata ko o merejo o sella e nelaɗo on sallllahu alayhi wa alihi wa sallam aray kañum oɗo hadis ko hadise mo tawata imamu tabarani no yaltinimo ka almujamu alkabir kadhalika imamu alhakim no yaltinimo ka mustadrak imam ibnu almuqri ɓe jantimo kamɓe kadi ka mujam maɓɓe imam assahmi ɓe jantimo ka tariha maɓɓe e alkhatib tigi hoore muɗum khatibu albaghdadi no jantimo ka tariha maɓɓe e imam ibnu almaghazili kamɓe kadi ɓe jantimo ka manaqib ali ibnu hibban kadi no jantimo ka almajruhin ibnu adi no jantimo ka alkamil imamu al-uqayli no jantimo ka abdu'afa abu nu'aymin no jantimo ka alma'rifa hadise mo tawata ɓeɗo jantike haaɓe wi wonde nelaɗo on ɓe maaki ana madinatul ilmi wa aliyun babuha faman arada al ilma falyatihi min babiha oɗo hadis ko hadise mo tawata la yasihhu min jami'i turuqihi o sella few e laawi kadi ɗi o ardi ɗi fop majji ala laawol hay e gotol ngol tawata ko laawol sellugol wannon imamul uqayli ɓeɗo tigi e hoore muɗum walla imamul aqili ɓe janti rahimahullahu jalla wa ala kamɓe tigile e hoore maɓɓe oɗo hadis moɓe janti ka du'afa mana ka deftere maɓɓe wiyetende a du'afa ka mujallad tammo sengoɗerol 149 ɓe maaki la yasihhu fi hadha almatni hadithun ɓe maaki oɗo matnu hadise sella e makko few oɗo matnu hadise sella e makko few tabi ta e nelaɗo alayhi salatu wassalam wonde ɓe maaki ɗum ɗo kadhalika ibnu alkaysarani rahimahullah kamɓe kadi e hoore maɓɓe ɓe janti ka tazkiratu lhuffadi ɓe maaki hada alhadithu mimma btakarahu abu salt alharawi walkadabatu ala minwalihi nasaju ɓe holli wonde oɗo hadis ko hadise mo tawata ko hadise sefindaɗo ni hadise mo tawata ko hadise faccaɗo mo sella e nelaɗo on sallllahu alayhi wa alihi wa sallam aboubacre ibne al arabi ɓeɗo rahimahullahu jalla wa ala kamɓe tigi ɓe maaki ka ahkamul qur'an maɓɓe ka mujallad tammo sengoɗerol e 60 ɓe maaki hada hadithun batilun annabiyu sallllahu alayhi wa sallam madinatu ilmin wa abwabuha ashabuha wa minhum albabu almunfasihu wa minhum almutawassitu ala qadri manazilihim fi lulumi kamɓe aboubacre ibne al arabi almaliki ɓe maaki ka ahkamul qur'an maɓɓe mujallad tammo sengoɗerol 60 ɓe maaki hada hadithun batil oɗo ko hadise merejo ni o sella ɓe maaki no anda noon nelaɗo alayhi salatu wassalam misal maɓɓe ko madinatu ilmin saare gaddal kono wa abwabuha dambuɗe ɗum ɗen wona ali tun ko ashabuha ko sahabaɓe kañum bi maana yani ko wondiɓɓe kañum saare nden jonno wondiɓɓe saare nden ko ashabuhu sallllahu alayhi wa sallam imamu shawkani kamɓe tigi e hoore maɓɓe ka alfawaidu lmajmua sengoɗerol 349 ɓe maaki zakara hada alhaditha ابن الجوزي في الموضوعات من طرق عدة وجزم ببطلان الكل وتابعه الذهبي وغيره بماكي وندي ذكر هذا الحديث ابن الجوزي إمام ابن الجوزي بجانتك أولو حديث في الموضوعات إذا دفتر بجانتي حديث هاجد إتواتك حديث موضوعة
min turuqin idda ɓe janti ɗum kadi immorde e laawi ɗi tawata ko laawi ɗuuɗuɗi wa jazzama bi butlanil kull ɓe ɓangini kadi ɓe tiiɗini ɓe holli wondema ɗin ɗo laawi ɗi fop majji ko laawi mereji imamu zahabi kadi tawti ɓe e muɗum ɓe luutondirani ko wana noon cheikh al albani alayhi rahmatullahi ɓe maaki ka silsilatu daifa hadise 5 numéro 2955 ɓe maaki wonde ko hadisun mawdu ko hadise mo tawata o sella few idan haray ɗum ɗo ko hollugol en wondema oɗo hadise ko hadise mo tawata ko lowɗo ni o sella e nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama o sella e nelaɗo on alayhi salatu wassalam waɗi si tawi imamu tirmidi tigi ɓe filli ka sunan maɓɓe wonde ittama e ali ibni abi talibin marfu'an bi lafdi ana darul hikmati wa aliyun babuha wonelaɗo maaki ana darul hikmati wa aliyun babuha imamu tirmidi tigi ɓaɓe fillike oɗo hadise ha gasi ɓe janti ley makko ɗon ɓe maaki haha hadithun gharibun munkar oɗo ko hadise koɗoni tugarankejo mo tawata ko yeddaɗo kadi o tabitali few o sella few enelaɗo alayhi salatu wassalam idan haray oɗo ko hadise mo hewɗen nanugol shi'a an rawafida hiɓe yima mo e noppi yimɓe ɓen ko hadise mo tata ko lowɗo hadise merejo nani ko ayyo shi'aru rafidayankoru naam o ɓuru anas ibn maliki garduɗo nelaɗo duuɓi sappo o ɓuru umarul faruku o ɓuru sahabankeɓe nelaɗo ɓe tawata ɓe ɓurana wacci والصادقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوا بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه ومر بين صحابا كيف يهيب ومكي جمودي هكي قال لي جمودي الذين تبعوه في ساعة الأسرة يبو تامي يبرو بيفو دوال الله وهذه جنبه وقال يا قال ونادي ما تتكو بندي يا قال هذه جنبه kita inon ko fi dewala di obo oduman tingato ila do lewi Allah burana tibbe makko wi fawto Allah dali ma anzalna alayka alqur'ana litashqa oɗo shi'ajo wallahi ko bandiru molanandu nane ko ono wonno wiwde nane wonelaɗo maaki uskuru mahasina mawtako kanko hande himo jooɗi ɗo noon nini himo yenna cheikh al islam ibne taymiyata rahimahullahu innaɓe koɓe bandiɓe haray ɓe wiya cheikh al islam ibne taymiyata bimana yo ɓernde maɓɓe ɓuttu hiɗen toro allah subhanahu wa ta'ala yo allahu ɓurtu ɓeydude daraja maɓɓe o wana kamɓe fuɗɗa wi'ede ɗum annabaɓe allahu tabaraka wa ta'ala ɓen alaɗe laaɗo hay e goto ala annabajo hay e goto siwana yimɓe makko ɓen aybinnomo mo jokki sunna maɓɓe on goni alyahudu darino inni annabi isa alayhi salatu wassalam koɓe waladu zina ɓe inni annabi isa ko ɓiɗɗo zina kono ɗum ɓe daali annabi isa siwana teddungal oɗo siyajo ko wurtata ngal ɗo ɗengal makko soɓungal ɗiɗo toni makko tuunuɗi ɗeɗo ñiiƴe makko ɗe tawata ko nakkisiiɗe o uddita ɗum ɗo fof o tummidira ɗum ɗo o fewtina oɗo karmokojo mawɗo ɗiɗo konnguɗi bonɗi ɗum ɗo ko hollay ɗum majjere makko nane fefindande e fenande wonelaɗo o rewi allahu tabaraka wa taala ha allahu tippini wi nelaɗo o yo fowto e shi'a rafidayankejo accu fenugol allahu tabaraka wa taala ko honto o wi nelaɗo alayhi salatu wassalam yoɓe fowto honto allahu no wi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin o wi nelaɗo rew joomi ma ha mayde tawama rew joomi maɗa ha mayde nden tawama an oɗo shi'ajo daroɗa wiyamen allahu tippini wonde yo nelaɗo on fowto acce fenugol e oɗo sharia allah subhanahu wa ta'ala tino woyo hontu allah wi muhammad nelaɗo juulayno haade koyde ɓuuta allah yeeti muhammadu mi tippinirani e qur'ana wima yaati jaroji on no resduno jeenayi o sonnaɓe ibuntamiya ɓuro on haɓɓaynoɗo rasulu ƴettayno kaaje haɓɓatede muɗum won rewa allah tabaraka wa taala ibuntamiya ɓuro rewgol allah so ɓe ɗaɓɓu dalil goo ɓe yaltinana en toɓɓere ko haɗi ibuntamiya jomba ɓay gonɓe jooɗi ɗo ɓena cheikhul islam ibuntamiya yoɓe ɗaɓɓutu deftere honde iɗen duwa janngude taarih waabiyanoynan ɗo goɗɗo baltino tagi kono inchallah en arti e ñande goo darsu on e waɗi a 1 heure de temps 40 minutes 50 minutes yewtugol fi probléme ji waabiya aray an shi'ajo on ko amen ɗaɓɓirta landagol o mo wi'uɗa wonde o wi'ima a wi wahabiyankejo alandike mo innima cheikh al islam ibne taymia ko haaɗi ɓe jomba wo ko sabu tinnagol e diina haray addan men o wowluɗo ɗum kono ɓaɗa andi ko yimɓe fenayɓe
on fefindoto penale addam men inde on ɗon neɗɗanke si tawi men andi inde makko minen men landotomo holla men deftere nden o holla men deftere nden wonde ko tinnare haɗi cheikh l'islam ibn taymiyata ɓe jobba o holla men ɗum amma noon si tawi ɗum ala hulu joomi ma acca fenugol minen gandani raali men wonde ko tinnare komin wi'atama e muɗum ko allahu alam ko waɗi minen men fenata mi wowlata komin anda ko allahu azza wa jalla anni kañum e cheikh l'islam ibn taymiyata ko honɗum haɗi ɓe jomba kamɓe cheikh l'islam ibn taymiya joni noon sa konti ɗum a yiɓe mi landoma ko ayyo shi'i arrafidi annabi yahya ko honɗum haɗi ɓe jomba annabi isa ko honɗum haɗi ɓe jomba ko ayyo shi'ajo rafidayankejo naam haray wattude e muɗum konko wolɗa fi barkinorgol ɗon kadi meɗen heeɗi yewtere maɗa nde meɗen habbinde nani haray meɗen habbinde inchallahu jalla wa ala naam awa ibn tamiya ɓurane laaɗo o ɓura aboubacry siddeɓi o yiɗu dina ɓuri aboubacry o yiɗu dina ɓuri o ali karramallahu wajha mo nelaɗo maki anta minni bi marjinati haruna min moussa nelaɗo maki ali hanne min hakkude men no wawi hakkude annabi moussa e haruna e annabi moussa ala ɗo na ali noon totoɗo ibn tamiya ɓurɓe fof nane ko layi foni wolde wosi annabi moussa alano ɗon ko ali lontoto ali lonto annabi moussa mayino ali lonto annabi moussa fewndo wuruno hari ali wuura ali lonto annabi moussa ali ko wuruno hari annabi moussa feƴƴinino ko ayo shiyaru rafidayankoro ko anno ko faalaɗa faminirde gon sengo ko woddema awasi nelaɗo on feƴƴini ko ali duwano lontade o hadise ɗo ko hadise mo tawata himo selligo e wala muskila ko wonto muskila o woni kaka faamuji moɗon ko waɗi on jantanto yimɓe ɓen hadise on jantota ko sabu o nelaɗo alayhi salatu wassalam kaɓe makayno oɗo hadise tawi go yimɓe maɓɓe ɓe yimɓe nder suudu maɓɓe ndum mooɓinoɗon ko ɓen ɓe mooɓunoɗon kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe yewti ɓe fiidina ha gasi ɓe fewti noon ali ɗon ɓe maaki wonde ko ayyo ali anta minni bi manzilati haruna min moussa mana muɗum e ɓeɗo yimɓe an woni yimɓe nder suudu an ndun ɗo an ali madama an a gomɗini ko an attilan gomɗi an atti jaɓudelan e yimɓe nder suudu an ndun ɗo ɓaawo oɗo sonnajo an wiyeteɗo e bi mana yuma meɗen khadijata kañumma e ɓaawo aboubacre as-siddiq radiallahu anhu si tawi yarama ka helli faɓɓen e ɓen ɗon ko atti jaɓude islam ko kañum aboubacre as-siddiq amma ka pay koy ko ali ibni abi talib joni noon nelaɗo alayhi salatu wassalam no jantade hakkude ɗon ɗo waɗi karmokoɓe yaruɓe wonde ali no atti aboubacre jaɓugol islam sabu tawde ali ibni abi talib kañum no wonduno e nelaɗon alayhi salatu wassalam no wonno payko amma aboubacre as-siddiq radiallahu anhu ɓen ɗon kamɓe kaka yaasi ɓe wonno ala kulli hal ali ibni abi talib ka nelaɗon alayhi salatu wassalamu ɓe janti ɗum ɗo ko sahi hombo ko ɓe janti ɗum ɗo ko fewndo ɓe mooɓuno yimɓe nder suudu maɓɓe ɗum ɓen guure maɓɓe ɗen kamɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam siɓɓe maɓɓe ɓe notorta e galle gote ɗen ko ɗon ɓe makanno ali ɗum ɗo ɓe maaki e hedde an e ɓeɗo an yiɗa wonanin min ka annabi moussa e annabi haruna wonnoɗo annabi haruna ka wonannoɗo annabi moussa idan si tawi mi iwiɗo ni joni ko allontotolan e ɓeɗo yimɓe nder suudu an ɗo ko ɗum ɗon woni ko nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe ɓangini ɗon ɓe yimɓe ɓe moɓuno ɗon wona lontagol e hoore mofteɗen ɗe fof ko ayyo shi'año joni noon hay si tawi ali attiki aboubacre gomɗingol karmo koɓɓe maaki ko gomɗinal aboubacry ngal watte itibar e muɗum saabu ali ibni abi talib hari ko payko wonno kañum déjà hari helli faaka taw ɗen andi kullu mawludin yuladu ala al fitra inan on islam ali ibni abi talib ɗon no wa islam mo tata ko tajdid ko wonnoon kamɓe ali ibni abi talib koɓe payku wonno hari ɓe helli faaka aboubacre as-siddiq radiallahu anhu kañum noon hari helli faama ko ayyo shi'ajo rafedayankejo naam mo seyna ali jombi yumma fatimatu zahra sayyidat nisa'il alamin donc hay yo jama on ɓeydu wattande ila karamo koɓe ɓen ka watta hatto waajotoɗo wonde towna ɗengal ngal yo watta ila anda ko woni e windude kon wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustatar allah gaadi kala golle ko waɗa to ɗo gonge mawko fappu no winda fiña wallina annoon shi'ajo nga anda ɗum ko ɗum waɗi si tawi hawri hiɗa fende fefinoɗa wowla ka deftere allahu ko ala nder ton wowla hadisaji ɗe tata ɗe sella e nelaɗon alayhi salatu wassalam wowla penale siraji ɗi tawata ɗi sella hakkunde imamu suyuti en
kañumma e ahmad attijani en ko tawata ahmad attijani imamu suyuti ɓe meeɗa wuuridude ko fandi o duuɓi temeɗɗe ɗiɗi no hakkunde maɓɓe feƴƴingol imamu suyuti e jibinede ahmad attijani a wiya imamu suyuti manti ahmad attijani mo tawata o jibinanoka haray wattu yeli dey anda wonde kala ko wonɗa wowlude no windede kala ko wonɗa e aaƴade e fefindade ɗum no waɗede no windi ko laaɓi pot naam mo ɓe ko woni wolde ko ko responsable no alqiyama on tigi o landi tete on ɗum o wowlanno on no wowlirno dalil muɗum o ko hotto settuno fof e muɗum haray ko responsable sa daari tuufi ina jonna mbuuɗi fi ina jooɗi ka ɓuuɓi fi kama bandi no jooɗi takko maɗa waɗuɓe bandiyagal haronto no jooɗi sifa ma en an tigi ka wonɗa ɗon e hoore maɗa bandi ɓe tawata ko shi'a arrawafida bandiji sifaji ma ko jotto takko ma ko addantama yewtireji fawama wowlugol sifa ɗiɗo piiji ɗum ɗo no hanuno ma wajude ko ayo shi'ajo rafidayankejo sela ɗiɗo piiji hula jomi maɗa tabaraka wa taala anda yawma alqiyamati allahu azza wa jalla landitoy toma dendagal ko konɗa fefindade ɗo naam takko ma nanjurima jonjino dalda tuuɓe no tentina nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maji inna allaha la yanzuru ila amwalikum o majjire moɗanane ƴettugol mbaadi yeeya ɗum ta battigugol mbaɗi naɗi woni kulol allah heewi ko nakiri ɗo ka dude qur'ana waɗa yimɓe wonɗine to qur'ana haɓe reɗine haray ko ayo shi'ajo rafidayankejo meɗen landima ɗum koye duɗal hongal toɗɗanimen ɗum ko duɗe honɗe ka jiwɓe hunjina ha e ɓurana ha ɓe reedina wannoon penale maɗa ɗen ko aqwal mubhama konnguɗi ɗi tawata ko konnguɗi ɗi andanɗa hoorema ko ɗi aaƴiɗa wallinɗa sina ɗum pellet no anda mbaadi e hoore muɗum mbaadi ndi neɗɗo mbaadino to waare makko ne e coñci makko ɗi yo tentu ɗum ɗo e hoore mum ko ayyo shi'ajo ko diina ni mi addanima dalilaji muɗum naane kadalika ɓornagol coñci tigi no woodi façon coñci ɗi tata ko diina nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki ilbasu min siyabikum lbayad fa innaha min hayri siyabikum kamɓe nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki ɓorne e coñci moɗon ɗin ko wiyete kon dane wonnon coñci daneji ɗin ɗum no jeeya ko ɓuuri moƴƴude e coñci moɗon ɗin ɗum ɗo e hoore muɗum ko kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam woni ko tindini ɗum ɗo ko ayyo shi'ajo rafidayankejo haray ƴiwgol maɗa wonde heewi ka qur'ana hunjinaɗo jiwɓe ha ɓe reedina toɗɗano men juɗal ngal ko honto hikkori hara wowlali fenade ɓaaga ko waɗi pellet siɗa anduno a wowle siɗa anduno hara hiɗa anduno ka woni a wowlay ko ayo shi'an iɗon andira taali e tinde ko ɗon fenuɗon sakuɗon fenade hakkude mon onon shi'a kañum e tijjaniya innugol heɓike sunnayankejo mo wiɗon ko wahabiyankejo wo o soodi ɓiraɗan goloriyaji o naɗi o jonni biro makko wo ko yo yoɗituɓe koɓe muyni ko kono min mi tefi ɗum ɗo haami ronki ɓiron ko andude ɗum koye hoɗo hongo waɗi ɗum ko hombo waɗi ɗum siɗon lollina tunden fenade ɗon minen kala komin wowlata e hoore moɗon simin andi sarahatan min ɓanginay ko laaɓi pot joni si tawi ɗin ko gonga ɗi piiji ɗi wonɗon e wowlde ɗo mumo wowlane yimɓe ɓen ɗum ko honto woni jama o yaha ɓe yiya nam qur'ana konakiri ɗo ɓenga ɓe wonjinde qura jiw ɓen tan jiwti jiwo munjo ha tawa ko karama kojo on ƴettata jiwo on ka on ɗo wal naɓa mo e koyen jinamo ɗo reydinamo ko ñewi konakiri ko ɗawat subhanallah ko ayo shi'ajo joni heewi jamtani men gotum pet men anda ko ayo shi'ajo rafidayankejo o yi jama heno penale maɓɓe ɗe joni meɗen ɗaɓɓirma nde yewtere ɗo si hewtima ya waɗan men tafsil ɓanginanamen ko nokkeli honɗi e honɗi e honɗi ɗum ɗo waɗi meɗen habborma ɗum ko ayo shi'ajo rafidayankejo woɗɗo anda ko nokkeli telu e juɗe ka juɓe wona wonjinede qur'an juɓe ɓe wonjine toon ha ɓe yiyani e maɓɓe toon ɓe heedine ma ɓe fiyane ma ɓe partout e rendoji ɗi fof waɗi e lagine ɗo on ko sifa ɗum ɗo fof ko golle hombo noon ɓuri waawiya miɗo andi ɗo duɗal gorejo an ka jannata haya hay tawa wonde mo fawi juuɗe makko den ka hoore balaji juɓe ɓen subhanallah ko ayo shi'ajo haalani men on gorejo maɗon ko hombo noon ko honno neɗɗo sunna wonirta gorejo neɗɗo shi'a ɗum ɗo ko piiji ɗiɗi hollata walla piiji tati ko imma hiɗa feññinanimo wonde ko a sunnayankejo hiɗa suuɗi shi'a yagal maɗa ngal walla o waye kanko e hoore makko o anda wondema oɗo sunna mo o jokki jaɓata wonde kanko e shi'a rafidayankejo yoɓe weldu kono ɗum ɗo min mi sikkitaki ko fenade noon
addani men on gorejo mako honno o wiyete e ko honto duɗal makko ngal woni mais yaha men yi'a wonde himo fiilade jiwɓe ton ɗo ko penale ko tindi e taali penale ɗo fayda ha yewtere makko nden lanna kanko oɗo chi'ajo rafedayankejo ko sifaɗi ɗo tindi kañumma e penale woni ko o wowli ɗon joguiɗo yewtere asire nden no andi haray emo wowli ton e nokkeli yewɗi innugol wonde emo andi nokkeli ka yimɓe wona e moccede e nokkeli ga ka tawata e woyiɓe waɗi sambarji ɓe aménage si tawi ko jiwo ari ɓe inna usage yoyo naatu kanko tun e on jiwo ɗon ɓe ferma bafal ngal ɓe wona nder toon si tawi ko gorko ari on ɗon kaka yaasi woni ko kanko gorko ngo moccete haray madama ɗum ɗon ko tindi e taali penale ɗe kanko oɗo chiyajo o fefindi fi muɗum en ala perdude tan hay heɗagol ɗum ɗon haray ko marɗen ko wiyenmo kanko chiyajo on ko yo jantano en ɗum ko nokkeli honɗi ko wannon ɗo haalanna o jantotako ko lutti ɗo ko fayda ko minitaji 6 e seeɗa luttiɗo e yewtere makko nde kono ko ɗiɗo tindi kañum may ɗiɗo taali woni kanko chiyajo on ko o janti fi muɗum ɗo ko tata o jantanaki en ɗum ko e nokkure honde woni ko ɗum waɗi o jantaki ko hombo kadi woni ko waɗi ɗum ko penale tunde o woni sefindade kanko oɗo rafedayankejo haray ka timmingol yewtere nden ɗo ɓa kanko chiyajo himo wiwde wonde ko wahabiya woni ɓe e yennude ko wahabiya woni wolude maɓɓe ko ɓe faala ara en adde ɗo konguɗi karamokoɓe ɓe tata ko attiɓe cheikh mouhammad ibni abdil wahabi ko honɗum ɓe wowli e fi maɓɓe kamɓe chi'a arrawafida haray en adoray hombo imam abou hanifata rahimahullahu jalla wa ala si tawi hawri en daari ndeɗo deftere wiyetene imta'ul asma'i lil maghrizi oɗo karmokojo tedduɗo ka mujallad 9 sengoɗerol 217 e yey konngol imam abou hanifa ngol ɗon ɓe maaki anna man ankara khilafata siddiqi radiyallahu anhu tabaraka wa ta'ala anhu fahuwa kafirun wa kadhalika man ankara khilafata umar radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu imam abou hanifa ɓe maaki wonde kala neɗɗo yedduɗo saliɗo lontal aboubacre as-siddiq ngal ko o kefeero kala saliɗo lontal umar ibn al-khattab radiyallahu anhu ngal ko o kefeero joni ene ko hombo sali ɗum ɗon ɓuri ɓe kamɓe chi'a no anda ko chi'a rawafida innata mana aboubacre duwan o lontade ko ali wona umar duwan o lontade ko ali wona usman duwan o lontade ko ali imam abou hanifa ɓe maaki kala neɗɗo mo tawata ko yedduɗo ɗum ɗo ko o kefeero kamɓe noon chi'a rawafida wona sarifu aƴorta noon e yewtereji makko o innayi wonde ɓeɗo kañum abou hanifa en maliki en ahmad shafayi en ahmad en ɓen ɗo wiyete ahlu sunna wo luttuɓe ɓe nga ko yimɓe ɓe tata ko wahabiya awa hino ahlu sunna ko wowli fi mon kon ɗimmo on e maɓɓe ko imamu malik ibni anasin en nani nanen kanko onno chi'ajo himo janto fi mazhabu malik e fiqhu maliki joni noon awa hino ɗo ko imamu maliki ɓe yewti kon fi moɗon onon chi'a arrawafida daru ndeɗo deftere wiyetende tartibul madariki wa taqribul masaliki lil qadi iyad ka juz'u ɗimmo ɗerol 49 imam maliki ɓe maki ahlul ahwa'i kulluhum kuffar wa aswa'uhum arrawafida ɓe maki ɓeɗo yimɓe mbeleɗe jogitiɓe bid'aji yaltinayɗi ka islamu ɗin ɓeɗo fof ko heferaɓe imam maliki ɓe maki ko ɓuri noon bonde e maɓɓe ɓe fop maɓɓe wa aswa'uhum ko ɓuri bonde e maɓɓe ɓe fuu arrawafida ko chi'a arrawafida aheno konngol imam maliki e moɗon onon chi'a arrawafida tammo on ko imam ash-shafi'i rahimahullah imamu shafi'i e hoore muɗum ngolɗo konngol maɓɓe imam ibni batta no fillingol ka ibanatul kubra mujallad ɗimmo sengodirol 545 e imamul lalaka'i ka sharhu sunna ka mujallad 8 sengoɗerol wulure 457 imam ash-shafi'i ɓe maki lam ara ahadan min ashabil ahwa'i akzaba fi da'wa wala ashhada bizuri min ar-rawafida imam ash-shafi'i ɓe maki min shafi'i mi yirali ɗeɗo gite an immorde yimɓe bid'a ɓen fop yimɓe mbeleɗe ɓen fop ɓurɗo fende e nodditare ko o nodditi kon e ɓurowo seedade fenade hewtiti rawafida eyno ɗo kadi imamu shafi'i ko maki e monko wono chi'a ar rawafida ɓe sikki ɓeɗo na wahabiyankoɓe ka aw
imam ahmad ibni hambal kadi rahimahullah ɓe ndaari ka a sunna oɗo ka sengoɗerol en no inete ka mujallad arano sengoɗerol 497 ko itta kon abdullahi ibni ahmad o wi wonde sa'altu abi عن رجل شتم رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما أراه على الإسلام وي وند ميلانديك بابين أن في نقل متوتك ينو صحابة بنلانو عليه الصلاة والسلام بماكي ممي آلي أندونك كإسلامون أي أدو كرمكوج إمام الخلال ولا إمام الخلال بيدو يغورمو كالسنة مأمي كمجلد أرانو سنغو ديرول تيمت ديناي جابان دي جيناي tati heɓe jantingol ɗo konngol imam ahmad ibne hambal ɗon ko ɗum waɗi si tawi kañum imam ahmad e hoore muɗum ɓe landano wano ardi noon hayin e nden ɗon deftere ɓe landa wonde arrajulin lahu jaru rafidiyun yusallimu alayhi neɗɗo mo tawata ko wonduɗo e rafidayankejo kawtal himo salminamo qala kamɓe imam ahmad ɓe maki la ida sallama alayhi la yaruddu alayhi si shi'ajo on salminimo wona yo ruttu salminago ngon e makko ndaare moƴƴa ko ɗum waɗi so mi wi nanen ɓa oɗo shi'a rafidankejo no ennemo mari gorejo wahhabiyankejo ko piiji ɗiɗi ko on famali ko o shi'ajo himo suuɗi on ɗon walla on ɗon e hoore mum ko neɗɗo mo tata ko ñawsuɗo sina ɗum neɗɗo sunna wawata weldude neɗɗo bid'a ɓe wona jatiguiɓe ɗum ɗo wata gasude yi ko imam ahmad ɓe maki ko ɗum ɗo kadi no ka a sunna lil imam الخلال ولا الخلال كمجلد أرانو سنغو ديرول تمدناي اتشابان دي جيناي اناي امام احمد بن حنبل هوري مودو نودي نيدو مو بي سابينو غاندال مودو موƴƴano maake ahmad ibn yunus oɗo e hoore mum ñande go himo yewtida e goɗɗo konngol ngol no ka asarimul maslul ko sengoɗerol 590 kañum ahmad ibn yunus oɗo ko neɗɗo wono jamtorde noon imam ahmad ibni hambalin ɓe sappinno yimɓe yawgol janga e jungo makko ko marɗo gandal o noon e hoore muɗum mo imam ahmad hoolinoɗo ñande goo kana yukhatibu rajulan o wi kanko oɗo neɗɗo kanko ahmad ibni yunus o wi law anna yahudiyan zabaha shatan wa dhahaba rafidiyun la akaltu dhabihata alyahudi walam akul ذبيحة الرافض لأنه مرتد عن الإسلام داري موجا غوركو مو إمام أحمد منتي أودو كان وهابيان كيجو دي كونو يشيء روافض وما كسي تاوي اليهودان كيجو هيرسي دمول رافض ينكيجو هيرسي ده ونياما يكو اليهودان كيجو هيرسي كون كو شيء رافض ينكيجو هيرسي كون وميمتا sabu honɗum shi'a rafida yankejo on ko yarton jinɗo yaltuɗo ka islam oɗo ko wuri dunoɗo imam ahmad ono woɗɗodiri imam muhammad ibni abdul wahhab ono woɗɗodiri wiyede wahhabi yankejo ko ɗum waɗi shi'a wana hande fuɗɗa ɗon aybinede o yi oɗo ko weldiɗɗo imam ahmad mo imam ahmad irriti gandal muɗum ha ɓe sappi yimɓe wew jango e jungo makko imam ahmad sammahu cheikh al islami ko o wi wonde yahudiyankejo si hirsi o ñamay onon shi'a rawafida si on hirsi o ñamata ko yarto jimɓe ka islam يوم من ندقني كيف يهود الله وي وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم عبد الله بن عباس بماك طعام ونكو ذبيحة كيف ما بدي أرى إنه وانا وهابي ينكيجو نيكو يشي رافض ينكيجو أرى هيك نون كونغو الإمام ابن حزم الظاهري رحمه الله إمام ابن حزم صاحب المحلى قال له كونغول مابbe eggangol ka al fasl fil milal wan nihal mujallad dimmo sengoderol temedde didi e sappoyi e tate kamme imam ibn hazm tawi hibe podondira e beedo be tawata ko annasarankobe ha annasarankejo go addoyi kongol o wi wonne shi'a ben e hoore mudum kambe hibe inni qur'anare den ko qur'anare de tawata de waylama wana de do tippina imam ابن حزم كجاب قلب بماكي وأما قولهم يعني النصارى في دعوى الروافض تبديل القرآن فإن الروافض ليسوا من المسلمين إنما هي فرقة حدث أولها بعد موت رسول الله صلى الله عليه وسلم ب25 سنة وهي طائفة تجري مجرى اليهود والنصارى في الكذب والكفر إمام ابن حزم كان نوت ندير وحابيا كوجو
ko waɗi noon kamɓe ibnu hazmin hiɓe hecci cheikh mouhammad bun abdul wahabi ko mawni awa hino ɓe maaki amma konngol annasarankoɓɓen innugol wonde shi'a rawafida wi qur'ana no wayla haray min ko mi wiyata ɓe fa inna rawafida laysu min almuslimin imam ibne hazmin ɓe maaki wonde rawafida jeyaka e julɓe ɓen ɓe maaki innama hiya firqatun hadasa awaluha bada mawti rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam bi 25 sana ko fedde nde tawata ko nde fuɗɗi yaltude ko ɓaawo nelaɗon alayhi salatu wassalam feƴƴini duuɓi 25 ɓaawo ɗum ɓe maaki wa hiya ta'ifatun tajri majra alyahudi wannasara ndeɗo fedde wiyetende shi'a rawafida ko fedde wonde e dogude doganɗe yahudi e nasara fil kadibi ka fenande wal kufri e ka keferako awo ɓeɗo kadi mi sikki de wona wahabiyankoɓe ni e hino ɗo kadi imamul boukhari an oɗo shi'a rawafidankejo a wi e yeyi ka boukhari imamul boukhari ɓe maaki fi mon ka deftere maɓɓe wiyetende halqu af'alil ibad ɓe maaki wonde ma ubali sallaytu khalfa aljahmiyi warrafidiyi am sallaytu khalfa alyahudi wannasara la yusallamu alayhim wala yu'aduna wala yunakahuna wala yushhaduna wala tu'kalu dhaba'ihuhum hino imamul bukhari ko maaki e mon onon shi'a rafida ka khalqu af'alil ibad e nden deftere maɓɓe ɗon ɓe maaki ma ubali min bukhari mi haajaka sallaytu khalfa aljahmi simi juuli ɓaawo jahmiyankejo war rafidi e shi'a rafida yankejo am sallaytu khalfa alyahudi wannasara ma hara ko nasarankejo ma yahudiyankejo wonanimmi almami ɓeɗo fuu no fotananmi ter simi juuli ɓaawal yahudankejo ara no fotawa simi juuli ɓaawo shi'a rafida yankejo simi juuli ɓaawa nasarankejo no fotawa simi juuli ɓaawo shi'a rafida yankejo sikki imamul boukhari dey wona wahabiyankoɓe ka ko waɗi noon ɓeɗo no woɗɗodiri mouhammad ibne abdul wahhab ɗum ɗo no waali imamul boukhari ɓe maaki shi'a rawafida ɓe hiwratake ɓe salmintake si ɓe nawni ɓe ndaroytake kamɓe hoore maɓɓe ɓe resintake ɓe resantake kadi ɓe maaki ɓe seedintake kadi ko fenayi ɓe imamul boukhari maaki so shi'a rawafida hirsinayo ñaame ɓeɗo wona wahabiyankoɓe dey ni imamul boukhari ɓeɗo no atti cheikh mouhammad ibne abdul wahabi ko mawni koɗo waɗi si tawi modi fiyake mon ono shi'a ko wano imamul qahtani ɓe makiri noon tigi ka nuniya maɓɓe imamul qahtani al andalusi ɓeɗo kadi na wahabiyankoɓe dey ko wannon hiɗe woɗɗodiri e mouhammad ibne abdul wahab ɓe maaki wonde inna rawafida sharru man wati alhasa min kulli insin natiqin aw janin madahu nabiya wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bizulmi wal'udwani habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadalani inda allahi muntaqibani imam alqahtani ɓe maaki wonde inna rawafida ɓeɗo rafida yankoɓe sharru man wati alhasa woko allahu tagi ko tippi koyngal mum kam fof e hoore koccuri ka hoore leydi ɗo ko shi'a rawafida ɓuri bonde min kulli insin natiqin immorde e kala neɗɗanke wowlowo aw jannin walla jinnaru bimana jinna fo e yimɓe fo ko tippi koyngal e hoore ndiɗo leydi ko shi'a rawafida ɓuri bonde ɓe maaki madahu nabiya ɓe manti nelaɗo on wa khawwanu ashabahu ɓe wi sahaba ɓen kanko jamfotoɓe wa ramawhumu bizulmi wal udwani ɓe fampi e sahaba ɓen ɓe toñiri ɓe wiwgol ko ɓe toñayɓe ɓe toñiri ɓe wiwgol wonde ko ɓe jaggituɓe kamɓe sahaba ɓe habbu qarabatahu ɓe dari ɓe wi ɓe yiɗi e ɓadodiraɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam wa sabbu sahbahu ɓe dari ɓe yenni sahabaɓe nelaɗo imamul qahtani ɓe maaki jadalani inda allahi muntaqibani modi ɗiɗo ko piiji ɗiɗi wenje ɗiɗi ɗe tawata ko firtodirɗe ko honno yennirta sahabaɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam inna hiɗa yiɗi weldiɓe onno hiɗa yiɗi ɓadodiraɓe maɓɓe ɓen kamɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam ko ɗum imamul qahtani ɓe maaki sahaba ɓen kañumma yimɓe nder suudu nelaɗon alayhi salatu wassalam hiɓe waywa bi ma'ana ruhu goto mo tata ko sendiɗo e nder ɓalli ɗiɗi ruhu goto mo tata ko sendiɗo e nder ɓalli ɗiɗi haray ɗumno ko yoga e konguɗi karamokoɓe tum ɓe tawata ko attiɓe mouhammad ibni abdul wahhab alayhi rahmatullah holluɓe wonde shi'a rawafida ko ɓe nduggu shi'a rawafida ko bandi laaɓuɓe pos haray imam abou hanifa accali ɓe imam maliki accali ɓe
imamu Shafi'i accaliɓe, imam Ahmad ibn Hanbal accaliɓe. ɓeɗo si tawi goɗɗo acciɓe haray kanko neɗɗo on himo hana ndarede e fiyake alhaali makko. Naam, hada wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.